Pnawn da a chroeso I gêm ryngwladol arall yn fyw ar sgorio ac ar ôl gêm gyfeillgar yn ebyn Gibraltar i'r brif garfan nos Fercher. Dyma trydedd gêm ymgyrch Cymru I gyrraedd pencampwriaeth UEFA I dîmau dan 11. Cymru fan hyn yn ei gwyn dan arweinydd Matty Jones wedi cael dechrau da i'r ymgyrch. Gêm gyfartal mas yn Denmark. Fuddugoliaeth fis diwetha yn Lithuania. A dyma trydedd gêm yn olynol. Mae Cymru'n chwarae oddi cartre tro yma yn Cesge Bwdiowice I wynebu Tsiecia. Ac fe nawn ni daweli ar gyfer yr anthemau. Gan ddechrau gyda Cymru. Státní hymna České republiky. And now, the national anthem of Czechia. Tipyn o her yn gwynebu Cymru heddi, carfan cryf a profiadol gyda Tsiecia. Newydd chwarae yn yr Ewros diweddara dros y haf. Gyda dechrau mae Cymru wedi cael digon o resymau I fod yn hyderus. Yw Ifan Gwilym a gyda fi yn y blwch sylwebu. Mae Malcolm Allen. Pnawn da, Malcolm. Da, reis. Edrych ymlaen. Mae'n edrych fel sy'n mynd I fod yn gêm dda. Mae hyder yn y garfan bod yr tîm yma yn disgwyl gweld Tsiecia gyntaf yn Cymru. Gyntaf, mae Owen Beck a Luke Harris yn dechrau Cymru ar ôl bod ar y fainc i'r brif garfan ar y car ras nos Fercher. A cap cyntaf I Tom Hill, a pan fydd hapus, bydd fe yn 21 heddi. Ia, dyna ni ddim yn chwarae, bydd Bevan yn chwarae ganol yr amddiffyn hefyd, wedyn Harris a Hamad yn eista. Wedyn fydd y Hill o Colwell o'i blaen nhw, a Thomas fo fydd yn arwain y llinell flaen. Ar y fainc, ni ddim yn cael gweld nhw'n amser hir, ond Matty Jones, yr hyfforddwr. Ia, blwyddyn wan, a mis, es bod wedi cymryd drosodd yr yna. Record da iawn gyda fo does. 7 gêm, curo 4. Ie, mae'n eitha da ar y grŵp hefyd. Gêm y cystadleuol wedi ennill y gêm ddiwetha yn Lithuania. Gêm gyfartal yna yn y Denmark. Ti'n gweld y dyfarnwr.
o Armenia. Ac gwan i weld y tîm cartre nawr, fel o'n i'n gweud, tipyn o brofiad, a 4 o'r ein wedi chwarae yn yr Ewros dros y haf, Ewrasek, Sylwebaeth, Daniec a Ffila sy'n arwen y llinell flan. Un cap newydd iddyn nhw, Philip Prepsel yn y cefn, ac mae hon yn mynd i fod yn dalcen caled, falle. Wel, un anodd i fyny rwan, illa, ond tydi'r gêm nolynol oddi cartra. Da ni ar y brig edrych lawr ar pawb. Mae'n siawns mawr i ymestyn, illa, ar y brig heno. Sa'n andros o ganlyniad, dim cwestiwn. Ond beth fi'n licio ydi, am tro gyntaf ys blynyddoedd maith, mae Cymru yn cymryd y gystadleuaeth yma yn o ddifri. Maen nhw wedi hedfan allan y ddau do Luke Harris, Owen Beck, oedd yn y garfan tîm cyntaf, nos yn o blaen, i wneud siŵr bod ni'n gryfach. Oedden nhw'n gwybod mae hon yn mynd i fod yn fawr. Gofyn tipyn ohonyn nhw, nag i gael nhw i bod mewn gêm i'r prif garfan nos Fercher, o'n i teithio dyna wedyn ni a chwarae ar yr ail ddwrnod ar ôl y gêm. Yndi mae o, ond fi yn mynd yn ôl blynyddoedd maith, sa fi wrth y modd, sa fi bod chwarae un gêm, sa fi eisiau chwarae'r gêm nesaf. A maen nhw'n mynd yna yn llawn hyder, oherwydd maen nhw wedi cael ei galw i fyny'r tîm cyntaf yna, a wedi dysgu ffordd mae'r paratoadau wedi bod yn proffesiynol fel da ni'n ddisgwyl, a fydd o union un peth yma, ond nhw ella ydy'r ser. Mae yna tipyn o ser gyda Cymru hefyd. O'n i'n sôn am y rhai oedd yn chwarae yn yr Ewros i Tsiecia, ond gyda Owen Beck, gyda Luke Harris, ac hefyd Reuben Colwell. Wedi cael 8 cap i Gymru, ond nôl gyda'r tîm dan Enrique ar hyn o bryd, ac yn neud yn dda. Yndi mae o, ac mae o'n dechrau wedi droed lawr hefyd i Gaerdydd tymor hyn. Gwyn i weld os geith i drod ar y gêm yma. Tsiecia yn dechrau y gêm. Ac mae yna ddisgwyl her, ond Matty Jones yn gweud hynna, yn gweud taw nhw fydd y gêm anodda hyd yn hyn iddyn nhw fel grŵp ers iddo fe ddod mewn blwyddyn diwetha, a mae hynna taw Denmark ar bapur yw'r prif ddetholion. Ia, hollol iawn. Byddwn ni gêm gyfartal 2 gol yr un. Un peth, da ni wedi weld yn barod yn y grŵp yma efo Cymru, mae'n y gols di fod, so di disgwyl gols y heno. Colwell sydd ar y bêl fes da 2 o'r goliau yna. Y ddau wedi dod o'r gic o'r smotyn. So mae'n bêl hir mlaen. A Thomas i gwrso. Rhoi cwrsau a'r Horni Tsiec yn y gol yn syth. Ia, diolch am bas anodd. Oherwydd Sam Pwysau yma, mae wedi gwneud y gwaith calad mynd heb byd un. Felly just ar lawr, pasiau, neu crymanu i lawr i'r sianel yn ei ti bas well i Josh Thomas. Bêl hir hefyd wrth Tsiecia, Ffila. Ddim am dderbyn honna yn holl ffordd. A Beach yn y gol. Golwr i Chelsea wedi bod ar y fainc yn uwch gyngor Lloegr tymor yma. Ia. I fyny at oedd yn 15 o waith. Oedd y chwarae ar y cae. Wedi symud yn ôl i'r gol. Ac mae wedi gwneud y peth da fel mae'r rhan fwyaf chwaraewyr Cymru efo'r tîm mawr yma allan ar 20 yn cael gemau bob wythnos. A mae o yn ymwybodol o hynny. Oedd e'n galw, Matty Jones, fel ni'n gweld nawr, oedd e'n galw ar Luke Harris i wneud rhywun peth dechrau wythnos yma. Mae wedi cael amser gyda Fulham yn uwch gyngor Lloegr, dechrau yn y byn Man City, ond ddim yn wneud bob wythnos, ac felly oedd e'n galw am Luke Harris i fel ma llawer arall yn yr adran gyntaf rhan fwyaf nhw. Cael y profiad yna. Ie, ond o le efo Luke Harris, mae ar y fainc, a mae wedi chwarae byd Man City, be mae wedi ddysgu yn fan'na, yn y cae ymarfer i Fulham, mae Harry Wilson yna hefyd, oes, so sy'n wedi helpu ddatblygu o fel chwaraewr. Dwi efo chdi efo'r Gemau yn dw, ond ella yn ddian gyd Luke i gyfla yn Fulham. Bevan at Hwyl. Hwyl yn chwarae Bristol Rovers yn yr ail adran. Eto gwastraff o bas i fi, mae'n rhaid bod cymryd mwy o bwyll ar hwnna. Does ddim pwysau yno fo. Does ddim esgu sydd fo chwarae'r bel na'r uchel yn yr awyr. Dechrau gêm dwi da. Mae eisiau just, ffynsio i mewn. Ar hyd y llaw, digon o ledd fo'n neud hynny. Y ddau dîm wedi wneud hynna hyd yn hyn. O pwysau'n dod o'r llinell flan a Hill. O bachgen pen blwydd oedd yn wneud. Llithriad bach gyda Harris methu manteisio ar y lle yna yn y cefn. Bevan o'r peniad, Beck. Denni'r drosedd fyna, Beck. Ia, oedd y bel yna, nath o wad i'r tackle yn mynd lawr. Yli troed yma, just y cyffyrddiad fach sydyn yna. Da ni'n disgwyl lot gan y fod yna.
Ti'n syni bod e ddim wedi dod mlaen? I byd bach, ond dellad hwn yn cefn meddwl ar ôl gweld yr hanner cyntaf, 4 gol i ddim, mae'n sy'n gyffyrddus oedd hi. Allan ar ôl page meddwl, oce, gyda fo igon o flynyddoedd o'i flaen o, felly, canolbwyntio'r hon. Beach. Hir. Col i'w Gwener. Mae'n hwb mawr cofiad i chwaraewyr ifanc mynd i marfer bod tîm cyntaf, bod yn ran o'r tîm cyntaf. Mi gath ddau o'r garfan yma munudau ar y ca, gathen nhw 90 munud yr un. Charlie Savage a Joe Lowe y tu yno yn gwylio be nes ti'n neud o'r ffofniad. Campus, rei gath greu argraff oedd Regan Poole, Liam Cullen, a gyda'n sydd wedi sôn amdan, ond Charlie Savage oedd o penasgwyddau lla. Rwan, datblygiad fo wrth gwrs ydy o'n medru chwarae fel na pan mae dan bwysa, neu fynd tîma gwell. Ond hynna ydy, fo sy'n gwrdd profi hynny de, ac mae'r gallu gan efo cofia. Y beth agosad dwi wedi weld i Joe Allen, da ni wedi cael sy'n medru cymryd y cyffyrddiad bach ychwanegol yma i gymryd llif y chwarae wrth y gwrthwynebwyr. Erwydd da ni'n ildio meddiant lot yn erbyn tîma. So, ia, Charlie Savage, ffach o'r dyfodol. Tipyn o weid, Joe Allen, gymhariaeth bydde Robbie Savage yn hapus da? Ia, eich wir, ond mae'n yn yr ôl i fod yn ebyn Croatia nos Sul, dim ar y cae, ond i wylio Modric, y chwaraewr gorau o ganol cae, yn amser fi. Poole yn mynd yn hir eto. Thomas yn cael pen ati yn methu cael rheolaeth ar y bêl yn cael ei wythio. Oddi ar y bêl yn rhy hawdd. 5 munud cyntaf y gêm. A mae sneb wedi cael rheolaeth llwyr o'r gêm. Dwi'n meindio i fod i bach ymler. Dwi'n tîm cartra sy'n bod i trio cymryd mantes yn chwarae gartra a cael ryw fath o tempo i'r gêm. Cymru yn gadael. Tsiecia, wneud hynny. Tom Hill, hwn yw'r un sydd yn 21 heddi. Mae wedi cael cap i Iwerddon dan 20. Felly mae yna lyged eraill arno fe. Mae'n gymwys i Lloegr hefyd. Beach. Ti'n gweud bod Aberchwarae tu allan i'r gôl yn hapus da'r pêl wrth i drad. Bach yn rhy hapus da'r pêl wrth i drad fyna. Co iawn, dim bach yn nerfus. A ti'n eisiau gweld hynny ar ddechrau gêm chwaith. Yn wedi gan yr amddiffynwyr. Ond fi'n ffodus yn fyna bod Tsiecia heb fanteisio. Poole am geilio hon allan am i'r gol. Tsiecia nôl mewn meddiant ac yn pwyso nawr. Yn gyrru mlaen i'r cwrt a Beach yn diwedd yn casglu. Dwi'n meddwl o angen honna. Dwi'n sydd yn allan i nôl i fod yn awdurdodol yn gweiddi'n gynnar. Cymryd yr amheuaeth o'r awyr, nid o'na. Eithir amddiffynwyr seto nôl wan, dim panics. Hammond yn y canol. Hill. Yn cael ei gyrru nôl. Unwaith eto, Beck yn denu drosedd gan Sylwebaeth. Ia, mae'n bwysig fod Beck un ochr a Stevens ochr arall fel wingbacks yn gwrthio hynna'n a cynnig hynna'n yn ymwysodol hefyd. Mae Beck, Owen Beck di gwrdd dwywaith amddiffyn yn dda do. Da ni eisiau weld o yn hanner arth y cae hefyd does. Mae gen i swydd, mae gen i gyfrifoldeb i'r tîm i wneud hynny. Be'n mynd i hir gan Ashworth. Bevan mlaen o'r cefn i roi pwysau yn y canol. Hir gan Ewro. Mae yna 2 gêm olynol oddi cartre wedi bod i'r tîm yma. Pa mor anodd yw hwnna ar lefel yma yn enwedig lle dyn nhw ddim arfer teithio gymaint o. Wel, hon ydy'r trydydd gêm, felly maen nhw wedi cael 2, Lithuania, Denmark, felly maen nhw'n garfar. Di bod tro ddim yn haws, mae rei yn setlo well na lleill. Ond mae gennych chi y rogia mwyafrif o hein yn 20 oed i 1 ar 20 oed. Felly, maen nhw wedi cael profiad yn eu clwbia, maen nhw wedi chwarae ar unrhyw fath o lefel. Mae'r rhyngwladol yn wahanol wrth gwrs a ti isio creu argraff. Un ydi beth pwysica. Dyna fe ni'n neud y bob gem. Trio creu argraff o rwbath. A wedyn gobeithio ni
rheolwr y tîm cyntaf edrych ar. Ti'n sgorio 2 enw. 1 enw, ac i'r o'r gêm yn hapus. O'na ddim tîm dan America, dangos went o hen, dwi, pan o'n i o gwneud. O Ffila, mynd am ergyd. Hawdd i Beach. Sydd at y... Ni'n goffi sain am chydig, ond Ffila yn dangos bod na her yn y llinell flan. Ie, rydw hawdd o ran Cymru. Efo 3 cemyd, sy'n na siawn sy'n rhywun jyst trio neidio i fain o fanna i ddwy'n y bel. Ond sgil da, rheoli yn dda, rifrest ar ergyd yn y mych. Carbet yn y gornel, methu dianc yn llwyddo gael ei at Daniec. Secia, methu cadw meddiant. Swchomel yn trio dwyni nôl, mae fe wedi bod yn brwydro'n galed gyda Bec. Drwy gydol y 10 munud cyntaf, ond mae yna groeso i fewn at Ewrasek. Ewrasek yn y cwrt yn trio rhyddhau'r ergyd, gael ei wythio mas a methu cael yr ergyd at y targed. Ie, maen nhw wedi deffro wando ar ôl 5 munud cyntaf yna. Mae'n edrych eto gormod o le am y cyffyrddiau cyntaf yna. Mae'n eich ti trio darllen hwnna. Fedrwch chi'n curo'r bel gyntaf. Wedyn, mae Rongol wedi mynd rhy dyn a mae'n neud digon. Wel, Stevens oedd yn diwad ar y postyn pella fan jyst yn llithro i fewn. I jyst neud siw bod yn tynnu lygad oddi wrth y bel na. Ewrasek gath yr ergyd wedi bod gyda'r prif garfan Tsiecia. Mae gyda nhw i chreuwyr sydd yn cael cyfleoedd hefyd, fel mae Beck, fel mae Harris. Ie, ond mae'n rybydd i Gymru. Felly mae'n rhaid chdi edrych ar Stevens, Beck ochr arall, Hwl, Ashworth, Bevan. Maen nhw'n gorfod yn agosach i'w dynion. Ac os fedrech chi'n curo'r bel gyntaf yna, wwan di amser dysgu, gwers, oce, paid yn mynd trwyddo, paid yn y cic rhaid i ffwrdd, jyst darllen y cyffyrddiau cyntaf a dwy'n yr ailyn. Taned gan Labic. Ewrasek, methu dianc Finn Stevens, gwaith da. Fydra. Tsiecia yn cael mwy o'r meddiant ar hyn o bryd. Fewn at Daniec. Bas. Ddim yn taro nod. Na, ond be mae Tsiecia wneud y well na Cymru ar y funud ydy, maen nhw'n cael ei chwaraewyr gora i fewn i'r gêm ac adlanwad ar y gêm. Fydra hwn yn torri fewn i'r cwrt. Fydra. Yn bloce. Ei ergyd yn cael ei flocio. Harris. Bale ddim yn dod lawr teg ato fe. Tristan yn ei lledu ddi. Mae'n dri yn aros yn y cwrt i Tsiecia. Sgiliau i greu'r lle. Mae'r troesiad yn heibio i pawb. Oedd chwaraewyr Tsiecia wedi heidio teg at y postyn agosa. Neb ar y postyn pella. Ia, lwcus i Gymru, o'na neb. Just Cymru ar ei sodlaid i bach. Nathon ni weld Owen Beck yn cael ei giro mor hawdd o fanna. Yn ddiolchgar o'r neb yn y cwrs Cosby ddod i fewn ar y postyn pella efo'r croesiad. Ond yn sicr, ti'n edrych ar siap cyrff chwaraewyr pan mae croesiadau dod i fewn o un ochr. Paid â gwynebu'r bel, mae'n eich di agor siap dy gorff i weld y dyn o'r redag i mewn hefyd. Mae'n angen bod nhw'n ledio res nawr. Fydra. Nôl at Ewrasek. A mae Cymru yn rhoi pwysau. Ar croesiad unwaith eto. Dim digon cywir. Na, dyn nhw ddim hyd yn oed di gael hanner cyfleon, ond mae yna fflachiad i bod yn y gêm, y cyffyrddiau bach twts na, mae yna rwan tap be mae'n mynd i wneud. Gret o bloc gan Hwl yn dod ar draws. Oedd o'n gorfod oedd wedi mynd mor agos i'r gol, ti'n gorfod wneud y penderfynu yna. O na, mae wedi ddwn sgorio fa yma, a sydd ar draws. Mae'n bendant oedd hi'n taro y target. Un gêm mae Tsiecia wedi chwarae yn yr ymgyrch yma hyd yn hyn. O'n i'n gweud bod Cymru ar y brig gyda 4 pwynt. Tsiecia heb gael yr 1 pwynt. Gollon nhw yn ei gêm gyntaf nhw yn erbyn Gwlad yr Ia mis diwetha. Dyn nhw'n beryglis iawn i'w gwynebu nhw nawr. Pwynt i brofi. Gen i weld ar hyn o bryd maen nhw'n ymosod unwaith eto. Ewrasek ar fewn i'r cwrt bach tro hyn. Ewrasek sy'n casglu biwsian unwaith eto. Cymru methu a chleirio Labic. Cael ei wythio allan i'r gornel gan Hammond. Labic a Ewrasek cyfuno lawr.
y chwith. A Hammond yn roddi allan am git gornel. Ia, ac maen nhw wedi ffendio allan do ar ôl ryw 7-8 munud sut mae Cymru chwarae. A rwan maen nhw'n creu triongles bach a 2 yn erbyn 1 lawr yr esgyll. Mae'n ar ei hawdd, felly mae'r un amddiffynwyr canol, un ochr Befan a hwl ochr all, gorfod allan i warchod. Carabets a Ewro. Dyna'r profiad sydd yn y garfan yma. Tristan, y capten. Cael ei benio allan, ond mae fydra yna i gasglu. Carabets. Mae Tristan yn dda i gadw hwn i fewn. Mae yn neud. Am y coesiad, ond y peniad allan gan Hill. Carabets. Ewro unwaith eto ar coesiad. A fydra mewn tipyn o le i gael ergyd. Yn i rwyd ochr a dorf yn cyffroi tu ôl. Ia, ond na dweud y gwir yma'n hyn de, mae Cymru llathan o ddiwrth chwarae. Checio ar y funud. Edrych am maint, Owen Beck, pam dwi'n gael lawr gyflymach? Mae rhai chdi, a troi i gefn ar y bel fath o'n ofn yn diwedd, mae rhai fo gau o hwnna mwy dewr. Un peth mae Matty Jones trwy chwarae, ffordd o, 100%, so beth yn troi gefn ar bel. Mae rhaid chdi jyst mynd fatha cawr i trio cael ei fath o bloc ar hwnna efo dy ddwylo dy gefn wrth gwrs. Dwi'n disgwyl mwy. Matty Jones yn galw am mwy oddi ar yr ystlys yn fyna. Swchymel. Na'n ti at Daniec. Ton arall. Gan Tsiec. Unwaith eto methu taro targed a mae Cymru'n ffodus bod nhw'n brysio pan mae'n dod at gol. Pan ti'n cael cyfnod fel un mewn gem, mae rhaid nhw'n gymryd mantais rhaid a sgorio. So dyna di un peth dyn nhw ddim yn neud ar y funud. Maen nhw'n i'w bygwth i gyflawni rhywbeth, ond dyn nhw'n di argyhoeddi fi bod nhw'n mynd i sgorio eto. Maen nhw'n chwarae da iawn o chwaraewyr ganol cae yn dod i fewn i'r cwrs Cosby yn hwyr ac amseru'r hediadau, a maen nhw'n chwarae slick, a maen nhw'n di dall fel nhw'n dweud, maen nhw'n creu gormod o 2 yn erbyn 1 ar y cae ar y munud. Mae'n rhaid, dwi'n edrych ar Cymru, pwy di'r arweinydd allan yna wan ta? Pwy sy'n mynd i edrych arni a mynd, oce, na ni just cael chwarae'n gul yn ganol cae, na ni tynnu Tom Hill a Rwbyn Colwill i fewn i fanna, i nid o'n 4 cil i stopio nhw yn ganol y cae, na ni adael Josh Thomas i fyny'r llinell flaen. Josh Thomas yw hwn trio am ddiffyn o'r llinell flaen. Colwill hefyd. Carlo Beck yn trio lledu nawr, mae'n y gyfle i Gymru. Josh Thomas. Dim ond Colwill sydd yn aros yn y canol. Diffyg opsiynau. Yn golygu bod Cymru'n gofod dechrau eto. Hwl allan at Stevens. Cyfle Gymru gael bach o feddiant. Gael llawer ohoni yn y munudau diwetha. Na'n bwysig pan nhw yn cadw'r bel felly dydy. Jyst dim llawer o opsiynau ymlaen yma na. Beck wedi wneud yr hediad. Hir gan Tsiec. Ffila methu cadw gafel ar y bel. Ia, dwi'n hapus y ffordd mae Ashworth a Hwl a Befan y 3 amddiffynwyr Cewri yn y cefn. Maen nhw'n cyfathrebu efo'i gilydd, maen nhw'n gwybod safle gwarchod i gilydd, maen nhw'n agos i'w gilydd, felly sa'n bylch ar rhwng nhw. A mae'n bwysig trwy'r gêm. Mae'n rhaid nhw cadw i canolbwyntio ar y chwaraewyr a'r symudiadau i'w blaen nhw. A pa bryd i symud i mewn yna, a pa bryd ddim i wneud hynny i adael bwlch tu ôl. Carlo Beck. Ti'n sôn am Tsiec. Mae gen nhw'n traddodiad, rili, does. Maen nhw'n cyrraedd yr Ewro rhan fwyaf bob flwyddyn. Ond dyn nhw'n mynd bell wedyn, dyn nhw'n mynd trwad mewn llawer o grŵps. Na, ar y lefel yma, dyn nhw ddim wedi mynd yn bell ers 2011, ond maen nhw wedi ennill hwn o blaen yn 2002. Ie. Felly, 20 mlynedd. Mae'n un o 2 chwaraewyr reit enwog yn y tîm yna. Do, Petr Tsiec, Milan Baros. Ie. Chwarae o'r Lerpwl, ti? Ie, mae tipyn o pedigree gyda Tsiec pan mae'n dod at PêL-DROED. Pedigree gyda'r rheolwr hefyd, Jan Suchoparek.
61 o gapiau. Ti'n cofio fel chwaraewr? Na, dwi'n meddwl Na. gyda dim diffyg farch. Na, ond o'n i'n gwed, oedd e'n chwarae yn rownd-derfynol Ewro 96. Fi'n cofio fe, ond mae yna lot o enwau eraill yn y garfan yna, fel Pavel Nedved, Patrick Berger a Karl Poborski, bydde ti yn sicr yn cofio. So mae wedi chwarae gyda enwau mawr Czechia. A actually chwarae gyda Czechoslovacia. Cyn i nhw gael annibyniaeth. Nes o'n Cymru fan yma, oedd gynnon ni 4 ymlaen, ac o'n i mo, oce, da ni wedi wasgu on i myny'r cae, ac wedyn gadael y golwr chwarae allan a neb yn cael i lawr. Ac oedd y 4 yn nhw, o'n i mo, trigger yn mynd i ddod, unwaith mae'n pasio nôl, da ni gyd yn mynd efo'n gilydd. Nath o'n digwydd. Mae'n rhaid chdi un neu llall. Os di'r plan y gêm yn eista nôl a igon hapus i'w meddiant fel, da ni'n gorfod ar y funud. Da ni'n gorfod bod yn drefnus, da ni'n gorfod bod yn disgobredig, ond pan da ni'n curo bel, beth da ni'n neud efo? Paid anghofio cynllun ni. Mae dim ond falle os bydde Czechia yn yr un sefyllfa, bydden nhw wedi mynd amdani. Gemau. Croesiad. Mae'n dipyn o chwaraewyr mewn coch yn y cwrt yn aros, yn ôl i Hammond oedd yn clirio, ond Czechia. Bale nôl yn ei meddiant nhw. Fydran cynnig ei hun. Yn ôl at Kalupek ac y holl ffordd nôl at Horney Czech yn y gol. Ia, 20 munud bron ar y cloc ac dwi'n edrych ar Colwell wedi cyffwrdd y bel 3 gwaith, colli unwaith, ac dwi'n edrych ar Luke Harris. Ti'n bod, chwaraewyr mwyaf dylanwadol, dwi'n meddwl, pan geithio'r bel, wedi brifo ti yma. Luke Harris wedi cyffwrdd y bel 3 gwaith hefyd, 20 munud. Ti angen dy chwaraewyr gorau mewn i'r gêm. Stevens. Nad Colwell apelia amlawio. Ond Czechia sy'n mewn meddiant. Gweitha penderfyniad gan y dyfarnwr. Cymru ddim yn digon ar y munud, ond yn siŵr yna chwaraewyr allan yna, rwan, mae'n rhaid i nhw, rwan di yr amser ti mynd i greu argraff. Ffila bron a creu argraff yna'n troi yn Bert yn y cwrt. Gormod o amddiffynwyr Cymru'n heidio nôl i'w atal e. Ie, edrych ar Befan, mae'n rhy dyn iddo fo. Wedyn, dwi'n gweld y bel. Cymru neud y dda, Hammond neud y dda. I ddod yn ôl, jyst i lithro i fewn hefyd. Ond unwaith ti ddiacos fel amddiffynwr, fi fel ymwysodol wrth y môl, jyst y cyffyrddiad cyntaf hefyd fi symud ti a dy droed i'n sydd, hefyd ti'n gwybod lle wyt ti. Saith hanner ffordd trwy hanner cyntaf, mae Cymru wedi goroesi hyd yn hyn. Eto Czechia sydd wedi pwyso fwyaf cyfle i nhw o dan gosod. A bron i Karabets. Rwygo fyna. Mae'n bod yn chwaraewr ifanc y flwyddyn i Czechia. Fel yr enwau nawn ni'n enwi gyda Paul Baros a Rosicki a Czech. Mae'n tipyn o feddwl ohono fe. Ac yn fanna, nath o'n trio hitio i mor galad oedd o'n medru, oedd o'n just isio neud siŵr bod y techneg yn un da a cael cadw i lawr efo'i ben drosti, a nath o'n neud hynny ar bediad campus yn gol gan y beach. O bell, unwaith eto mae Czechia yn dod. Mae nhw'n trio profi beach ar bob cyfle ar hyn o bryd. Wel hon ydi, edrych a, mae'n digon amser i fel amdani, mae ar ei droi. Mae hwnna'n anoddach a ti fel er mae'n dod ar ei drawso hefyd, cadw i lygad ar ei troi chwyd. Pas ydi, ti mewn i droi, ti beth? Just i ni siŵr bod y cadw i lawr. Mae yna'n sgil anodd. Se'n andros o gol. So wedi gael gafel ni'n iawn, ond nath o'r peth cywir, oedd o'n angen mynd am pŵer. Clefar yn yr eiliad bach na gath o i wneud y penderfyniad. Diddorol achos mae bron bob tro arall mae un o chreuwyr eraill Czechia wedi gweld y gol. Maen nhw wedi mynd am y pŵer a dyn nhw ddim wedi talu targed. Cymru ar y llaw arall heb cael llawer o gyfle i'r gydio o gwbl. Na ddo, sy'n newydd iddyn nhw ar ôl y gemau dwytha yma maen nhw wedi cael. Oedd i cartre wrth gwrs, ond yn sicr, mae rhaid nhw'n agosach i'w dynion. Beck yn ennill y peniad yna yn rhoi'r bel ar blat i Gemau. Christian, y capten. Daniec yn gweld y gol. Beach. Mae'n cadw gafel ar y bel. Ie, mae yna lot o banicio allan yna ar y funud. Mae chwaraewyr yn edrych o gwmpas. Pwy sy'n godi fo i fyny? Beck yn edrych. Wel, sori, mae rhaid fi gymryd y cyfrifoldeb yna.
Nath hwnna symud, do. Beach yn neud y dda, jyst i gadw allan rhyw ffordd. Ond maen nhw'n nocio ar y drws go iawn. Ewro Tsiec fydd ar gic gornel. Sydd fewn at y cwrt bach, dyrnu, mae Beach yn neud. Mae'n wrth i Sylwebaeth weld y gol o'i flanau. Dwi'n meddwl Harris oedd yn ôl, ia. Glithro i mewn yn y diwedd i gael y bloc ar. Ni'n bod o'r ongl yma. Beach yn bwnio ein glir, gyffyrddiad cynta. Da. Thomas yn diwedd gyda'r llithriad. Thomas oedd, ia. Mae'n ymwysodwr. Pawb yn gwneud i waith ar y funud i gadw. Checio allan. Rwan ta, ar ôl peidio ildio fyny, rwan tîm isio ildio fy mwan. Pwy di ddod un di, coda fe fyny, herwydd bai chdi idio. Doro'r cyfrifoldeb i'r chwaraewyr o gwmpas. Carabes at bosib pella'r peniad. Methu taro'r targed. Dihangfa unwaith eto i Gymru. A mae'n teimlo bod Cymru yn dal mlaen ar hyn o bryd. O, da ni'n hongian. Da ni'n hongian ar tîn hollol iawn. Edrych a peniad mor rhydd. Mae jyst i tynnu o'r wrth i ddyn o fan hyn. Edrych a faint o amser, faint o le. Disgwyl yn ei well? Oh, come on. Mae'n beniad rhydd. So mae o'n gorfod. Ella bod o ddim wedi disgwyl gymaint o amser, ond yn sicr mae o'n gorfod peniad nôl lle mae'n dod o. Mae'n neud hynny. Ond mae cywirdeb milltir oedd o'r gol. Gêm fawr yw hon, ond mae yna gêm fwy i'r prif garfan nos Sul. Cymru Croatia yn fyw yn gwaith wedi 7 ar S4C. Ar ôl neithiwr, mae'n gêm fwyaf da ni wedi gael is fel Ukraine, cyn mynd i gwybod y byd, ond mae'n anwach. Un enfawr, byth e'n bwnsio. Ia, os chi heb weld y newyddion, mae Twrci wedi curo Croatia. Neithiwr sy'n golygu bod rhaid i Gymru ennill. Sam cael gobeith i fynd trwy. Ti'n gwybod beth i dal yn apus o 7 pwynt. Mae yna rhywbeth arall, mae yna rhyw droiad arall yn mynd i ddigwydd. Ie, mae'r Gemau gyfle yna dal ar gael i Gymru. Yn debygol o fod, mae yna. Ar ôl y cyfle gyntaf yna gan Beach eto'n gyfeir rhyw gyffyrddiad bach nyrfws o yna. I fi, dim angan, wan mae angan, efo, oce, so lawr, just cymryd y rhythm na allan o checia. Beach, mae yna tipyn o sylw yn fynd ar Beach o ran y camera i'n gweld Gwener falle fyna. Ti eisiau gwneud y waith wrth gymryd gormod y cyffyrddiadau, fel am y sodwr, so fi wedi darllen un ar ôl 2 funud, mae'n mynd i wneud hyn. Cyfle i Gymru dorri nawr, Owen Beck. Yn cario, a Josh Thomas, alw am gamsefyll. Josh Thomas. Mae'n camsefyll. Yr gydio, mae'r galwad yn dod yn hwyr. Wel, y cyfle cyntaf, mae wedi cael ei rhedeg lawr y sianel. Dim y pêl gorau iddo fo, ond o lea gath o ergyd. Dim am y gol, nath o'n taro'r target, ond fel am y sodwr, a pro fi ddim wedi cael sniff yn y gêm i fyny rwan, dwi wedi cael un bach o fyna, a dwi eisiau nesa. Dwi eisiau na ro hynny. Ti'n just i gael y hyder na. Dwi'n hir ti at Fila. Gwneud eto, llyged checia ar Beach y golwr. Lw Pec rhoi yna allan am gic gornel i Gymru. Rwan ta, be gyda ni? Gornel cyntaf Cymru a hwn bydd cyfle cyntaf Cymru hefyd. Ti'n gobeithio, mae'n cyfla oherwydd ti'n ei pêl i mewn i cwrs Cosby, felly mae'n 50% yr un pwy sy'n mynd i gyroi, ond pwy sy'n eisiau gyroi fwy. Ydy rhywbeth o'r caem arfer yn dod.
I fewn i fan hyn, gan i weld wan. Harris a Beck, y ddau oedd yn Wrexham ar y cae ras. Beck sydd â hi at y posti pella. Colwell yn codi amdani. Ashworth yn algylchu'r bêl. Nôl fewn i'r canol. Mae Hwl yn aros. A Weriniaeth Tsiec yn dyrnu. A Ewro ddim yn cael cyfle i wrth ymosod. Dwi bach o bwysa. Gan Gymru, neb ar diwedd y croesiad, just Colwell a dan y bel i pi bach o'r cic gornel doedd. So di just amseru, di pobl yn sylweddoli weithiau, faint o hir gynnwch di i fynd i'r cwrs cosbi. Sef rhaid i ddechrau yn syth pan mae'r bel yn cael tvei croesi fewn. Mae'n rhaid i just amseru hi i hanner ffordd a neud o'n gyflym a gymroi'r hediad. Hill yn llithro'n fewn dda fan amseru dacl. Yw'r Tsiec yn rheoli'r chwarae yn y canol. Ddim wedi gweld llawer o... Wel, ddim wedi gweld llawer o chwaraewyr Cymru. Ond Tom Hill, mae wedi gweithio'n galad. Mae wedi cael y bel i fewn i'w draed, i gymryd pobl ar yn y byd eto. Mae'n gweud tro cyntaf i Hill fod yn y garfannau ieuenctid Cymru wedi bod gyda Werddon o blaen, gymwys i Loegr. Chwarae Lerpwl. Mae'n bod yn gapten ar Lerpwl dan 11 tymor yma. O, camgymeriad yn y cefn gan Stevens. Tsiecia dal i bwyso. A ffodus bod Labic heb fanteisio fyna. Wel, dim just un. I fi, mae yna just yn cyfyd risg ti ddim angan. Ti'n amddiffynwr, ti'n gwybod unwaith ti'n gymryd cyffyrddiad, bydd y pwysau yna chdi. Ac ar lefel rhyngwladol, yn ebyn rhywun, mae'n rhaid ti just neud siŵr, oce, os ti'n gwybod clirio i fa mae'n gwybod mynd. Os ti'n gwybod, how can I be gan amser i ti'n ôl i'r golwr hefyd, doedd? Daniec dda, Ewro yn troi'n dda, yn troi'n gyflym ac yn ergydio ar postyn. A Daniec yn y diwedd, methu casglu'r briwsion yn am ergyd, am gyfle. Campus. Neis gweld i'w tîm nhw, dwi'n siŵr, dwi'n eto'r triongl bach na. Neb yn ei pwysau'r y bel. Drych just yn just syrthio nôl, a wedyn. Y ffordd mae'n just agor i gorff, mae'n deitha beach yn gol. Dwi'n mynd i'r ei on yn y gornel bella yna. Ac os ti'n cyrraedd yna, neud i ddim byd ar ei chawnti. Ond lwcus i gymryd ar y postyn. Mae nhw'n agosau. Des fel oedd Cymru'n cael eu cyfleon cyntaf nhw, mae Tsiecia'n atgoffa tîm Matty Jones. Pwy sy'n rheoli. Ie, dim cynnig digon, ti'n i chdi ddeud, oce, da ni wedi cael gafel ar y gêm. Da ni heb wneud hynny eto. Ffila. Mor fywiog yn y llinell flan i Tsiecia. Daniec yn cyfuno i roed pwysau ar Cymru holl ffordd nôl at y golwr. Colwell yn mynd i drio casglu. Methu dwi'n meddiant. Fydra. Y pas trwy'r canol at Carabet. Mynd i fel cwicryd. Fydra yn dod i hawlio hon. Ie, maen nhw'n byd bach fwy smart na Cymru ar y munud. Maen nhw'n just taclus yn gyffyrddus ar y bel, yn technegol, hapus newid safle fo'i gilydd. Mae'n weithiau da ni wedi gweld Ewro yn dod i mewn o'r asgell gwyth yma. Wel, colli nath Tsiecia yn erbyn Gwlad yr Iâ, fel ni'n gweud, ond pan oedd hi'n ddi-sgôr, nath Fydra yr 16 yma ysgwyd y trawst o gic rydd o'r safle tebyg i hyn. Felly, fi'n disgwyl bydd e'n trio neud yr un peth, ond just modfedd neu ddwy yn is. Wel, ti'n rhyw obeithio, fydd Beach wedi gwneud i waith cartra fel chdi. Yn gwybod yn union lle mae'n mynd i drio rai hi. Gen i weld. Yn ergyd, tipyn o ergyd, ond ddim yn un ar y targed a ffodus i Gymru, achos oedd yn bwer tu ôl i gan Fydra. Mi oedd o'n edrych ydi ar safle Beach. Wel, dwi'n meddwl sai illa wedi mynd heibio fo, oedd o wedi cymryd cam i'w dded oedd, cyn dod ar draws i'w chwith. Mae'n ocyn anfarth. O! Rhyw wrthio ar ôl y bel yn fan hyn.
Mae yna gardyn melyn. Gardyn melyn I Ffila. Dwi'n meddwl am y gwthiad. Ffila oedd o, ia. Ne fydra. Mae'r camerau ar Ffila, gofe. Ia. Y hira'n byd wneud y gêm fynd mwy o rwystredigaeth mi geith Tsiecia. Ti'n gwybod? A fysa Cymru, maen nhw'n hongian ar fynd, yndi, ond ti'n cael gemau fel un. Ond yn rhywle, mae rhaid i cynllun a chwaraewyr gorau Cymru ddod allan i chwarae. Rabic. A camgymeriadau yn dod mewn pan maen nhw'n dechrau mewn rhwystredig? Wel, yndi. Mae yn, ond beth sy'n fi licio gweld y well ydy, mae'r 5 yn y cem, gyda chdi, Befan, Ashworth y Hwl, yn galw am neithrin y Cewri. Maen nhw wedi gwneud eitha da pan maen nhw'n medru ymosod. Wbeth tu ôl nhw, maen nhw wedi creu broblem a maen nhw wedi gyro dibynnu ar eu partner nhw sy'n wrthi ymwneud nhw i llithro ar draws i wneud rhyw fath o bloc. Beck a Stevens lawr y wingbacks, lawr yr esgyll. Dyn nhw'n mynd o digon oherwydd di Cymru'n gael digon o'r bêl efo'r meddiant trwy ganol cae i gael nhw i fyny'r cae. Ffila, newydd gael y cadw melyn yna. So dal y bêl i fyny yn llwyddo i wneud Carabet. Mae Tsiecia moyn mwy a mwy o fe ar y bêl. Deni dros unwaith eto. Sa fi'n yn sioc, ar dyfan nhw'n ei cadw melyn oherwydd union ni pethau, ond dyma wneud hynny. Harris yn rhy araf yn fyna. Ie, Dyna nath o wneud môr y mynydd yn allan o'n ipyn bach. Ffordd nath o ddisgyn o bydde fel o. Oedd o chwilio amdani unwaith nath o warchod y bêl. Unwaith ti'n cuddiad y bêl, mae Harris gyda fo'n siawns o ddwy'n i'r wrthach chdi. Mae hwnna'n sgil da yn ei hun, cofia. Jyst i cuddiad y bêl na. A wedyn unwaith ti'n cael y cyffyriad ti lawr, ti'n ennill cicrydd o hyn. Mae rhaid i Cymru wella yn dysgu'n sydyn i beidio, ti'n bod, ildio y ciciau'r hydd yma. Deg munud i fynd tan yr hanner. O cadw nhw mas am mor hir bydde Cymru'n dwlu cadw llechen lan yn mynd mewn i'r hanner. Ewro Tsiec. Chwipio fewn. Beck oedd o yn clirio. O'r posti gyntaf yna, mae o weld yr hediad yn dod i fewn tu ôl o fo. A gwneud un mewn safle i glirio. Pumed cic gornel Tsiecia. Carabet, fydd yn cymryd. Ymlaen, cwrt bach yn aros. Cigor arall ydy Thomas Hill. A ddim yn gweld llawr amdani na gwaith. Yn ddiffyn ansticir gan Gymru. Wel, na beach gweidi. Ond mae dyn fwy hun hwl yn mynd i benio i ffwrdd. Unwaith eto i'r un safle. Cic gornel rhif 7 i Tsiecia. Yn cadw'r pwysau ar Gymru. Ie, Ashworth yn mynd i'r llawr o fyna, oedd o'n deb wedi gael ei wrthio. Tsiecia yn trio rhyw dacteg gwahanol. Ewro Tsiec ar gornel y cwrt. Ewro Tsiec ar ergyd! Ac yn rhwydo am gôl gan Mate Ewro Tsiec. A mae profiad y tîm yma i chwarae yn yr Ewros os yr haf yn dechrau dangos. Wedi rheoli yn Anna Cyta'n llwyr hyd yn hyn. Ond ar y blaen. Dyd mwy maen nhw'n hynny. Lle oedd nhw wedi dechrau meddwl, ond nhw wedi mynd i gael maen nhw wedi dal i dreiddio a treiddio a sbia. Mae'n jyst cael y bell yn rhaid draed. Dwi wedi dweud, mae'n tweithio o'r ochr chwith ma yn y hanner cyntaf mynd i dod tu fewn i ddyn. Rwan, mae ochr all y cae tro ma. A mae'n jyst cael y siap arni. Mae'n gweld, seigon hawdd i beach yn gol, fynd am y gornel arall o lle mae o, ond mae'n rhyw chwipio ar yr eiliad ola. Ac o'r i gorff i siapu fynd i posti peta, a wedyn jyst chwipio efo cywirdeb
a pwer I mewn i'r gornel. Dim pwysau ar y bel os dwi eisiau bod yn negyddol ac yn feirniadol o Gymru eto. Nhw wedi mynd am llawer o ergydion tebyg. A hwnna oedd y gorau o hyddiannol. Yn gol o safon. Ie, ac fydd y dyn yma, y rheolwr wrth I fodd efo syniadau ac I symudiadau I dîm ar plan y gêm. Hammond yn dwy'n y bil. Ac yna, yn ildio meddiant hefyd. Fila. Fila, dal I yr un mlaen. Carbet yn rhedeg rhy agos ato fe, yn casglu'r bil. Yn I gosod iat, Ewrosec wedi cael un yn barod. Ewrosec yn cael I ar un ôl. Calupec. Christian y capten. Ad Carabet, mae Christian yn rolio ar y llawr. Beck yn cael cerdyn melyn. Gan I weld hwnna eto, ond o'r ymateb. Wow, mae hwnna'n un anifir. Go iawn rwan, os fysa na VAR. So mae ddim yn gweld y gardyn fel yma gyda iawn. Ok, ifanc, dwi'n gwybod mewn rwystredig, dwi'n gwybod dwi'n wedi gael ffordd un heno. Ella di blino o teithio ddoe yma, ond dim esgus am dacl fel yma gyda iawn. Ni weld sy'n dod, mae'n gwybod mae'n mynd I fod ail i'r bel, a mae yn mynd sydd drwad. Ti'n gwybod be, mae hwnna'n leg breaker, fel da ni'n deud yn y gêm. Mae'n well na hynna. Mae Owen Beck lot gwell dyn, chwaraewr. Dwi'n eisiau fynd dros fynd llestri fan hyn, a mae o'n gwybod dwi'n mynd chwaraewr fel as, sy'n rhaid I fi fod. Da ni'n lwcus I fi'n bach, mae'r dyn mor gry. Cos mae o wedi mynd efo'i fathau ffors I gyd, I cryfdar I gyd trwy corff yma. Ac yw Christian y capten sydd ar lawr ar ôl y dacl yna. Yn siŵr be mae Beck yn siarad gyda'r dyfarnwr cynorthwyol, ond mae cwyno mae'n neud, ond does dim lled efo gwyno. Na, mae wedi cael getaway yn yma, oce, rwan ta. Mae'n efo just codi ben ac ti'n cael Cymru nôl I fod I gêm wrth newid ger. Mae wedi Cymru newid ger. Christian ar ei drad. Cymru gwasgu checia at efysglys. Christian y capten. I weld yn iawn nawr. Rwan, mae'n un gol I ddim ti yn meddwl ella fi rhaid I Cymru. Neithio ddim am tan fynd ar ryw awr o'r gêm wedi fynd ar ei holi os di dal yn un gol I ddim di hynna. Ne fydd illa rhy hwyr os ddim yn ddwy a tair I chasio'r gêm. Ond yn sicr, feddydd Cymru ddim cario ymlaen fel ma nhw. Yn ail ora I bob un pêl. A dim sam patrwm. Oce, mae'n anodd heb y bel I weld patrwm dwi'n dall ni. Ond un neu ddau o'r chwaraewyr. Ti wedi gweld rhywun yn Cymru rhywun ar, Cymru nhw ar, ac I roed un eto. Dwi wedi gweld hynny. Ydyn nhw, maen nhw'n dall y system yn di, wrth gwrs. Pam dyn nhw'n I gondewr I gael y bel I mewn I traed a chwarae cryfdar I gilydd. So ddim am newid rhwng nawr a'r hanner, bydd yn tybio munudau'n weddill, ond... Wrth y modd. Tipyn... So wrth y modd mynd... Efo'r perfformiad yma, I fynd... Ond un gol I ddim I lawr yn yr ystafell newid na. Fysa Matty Jones, ysa fo'n mynd I bod yn ysbrydolaethol. Ti'n gwybod y gair? Ysbrydoledig. Ia, na fo, hwnna. Diolch I chdi. Diolch I. Ond beth dwi'n dweud ydi, Wedi ddo chwarae ar mond un gol maen nhw'n dildio.
a dweud, rwan ta, da ni'n mynd i ddechrau. Da ni'n mynd i dorchu llewis. Da ni'n mynd i gael rhywbeth allan o'r gêm yma. Da ni'n mynd i giro'r ail hanner. Ti'n gwybod, pethau bach fel yna, os dwi'n gorau newid chwaraewyr, mae rai ma'n neud. Newid y siarad dwi'n mon neitho. Dim tan awr, ella wedyn os dwi'n mynd ar ôl y gêm. Fi reid o. Yna drosedd arall. Harris yn cael Cardi Melin. Y Cardi Melin i'r boes oedd yn cael ras. Di fod yn siarad ar yr awyren a ddoe, mae rhaid. Ne, di cael... Ie, ar ddau na deithio. Di gael amser gret efo y tîm cynta, ond... Hei, hwn di bara menyn weithiau. Ti'n dod yn ôl i tîm 11 a mae'n chdi cael dylanwad, creu argraff, profi pwynt. Hyd yn un, dyn nhw heb wneud. Oedd i ni'n i ddim i Denmark allan yn faile yn y gêm gynta a dath Cymru nôl. Felly mae hwnna'n mynd i roi hwb yn nhw hefyd. O, dos am cwestiwn, ti'n un a dau o chwaraewyr ddim yma. Ti'n sôn am Joe Lowe, oedd o'n chwarae yn y gêm yna, dweud? Diodd e ddim, oedd e gyda'r cap prif garfan unwaith yn pryd ni eto, ie. Ond o'n medru chwarae hyn, fysa? O, sicr, ie. Mi oedd e'n gawr iddyn nhw yn y gêm ddetha yn erbyn Lithuania. Ie. Ond yn sicr, un gol ti'n y gêm, dyna di'r peth, efo faint mae'r gêm, mae Tsieciad di gael yn y hanner cyntaf yma. Mae mi gyda nhw 2 funud ychwanegol. Yndi, ond mae eisiau cadw pennad oes hefyd, efo Cardi Melin i'r 2 chwaraewr. Am sefyll gan Daniec. Ie, Cymru wedi gadael. Tsieciad cael ffordd i hynna yn y hanner cyntaf yma. Pan ti'n ar y cae, wwan, oedran yma, beth o'n hofio, a jyst meddwl iawn, chdi yn erbyn fi. Dwi'n gwybod dwi'n mynd i chwarae, yr ail hanner yma'n erbyn chdi, dwi'n mynd i giro'r gystadleuaeth personol yma. Os ydych chi 7 neu 8 yn nhw'n gwneud hynny ar y cae, gwneud chi siawns o gael rhywbeth allan o'r gêm. Ar y besti aros ar lawr fyna, Tom Hill. A drosedd, a nawr mae'n gyfleu Luke Harris! Luke Harris! Dros y trawst ac am arbediad. Mi gwthio i dros y trawst, Luke Harris. Yn anghrediniol wrth y postyn bella. Mae dyma nhw'n gael i alw nôl yn un am rhywbeth o'r ce, ond mae ddeud hyn am gyfle i Gymru. Cyfle gorau'r gêm iddyn ni, yr unig gyfle. Mae fe wrthio fan hyn, ys yn digwydd efo. Wel, eto, dwi'n gweld... Dwi'n meddwl Tom Hill ydi o. Yn mynd i fewn. Cymru'n dechrau mysodiad o fanna, ond just Thomas yma, mae'n just helpu ymlaen mae o, rwan. Cyffyriad, mae'n mynd wrth y gol. Dipyn bach, dwi'n dall pam oherwydd, ti'n mysio rhan ffynwr dod i fewn am bloc, ond nath y cawr yn y gol, just neud un yn fawr. Nath yn neud yn dda iawn, dy ddim wedi cael, dim byd arall i neud yn y hanner cyntaf yma, ond fel da ni'n deud, mae'r safon canolbwyntio yma ar unrhyw lefel, ond pan gyda chdi gyfla fel la, a ti'n ddim wedi bod yn y gêm, dwi'n dal yn disgwyl o sgorio. Na ddeud hynny. Mae'n rhaid i wneud ffwrdd bob dydd. Mae'n ymestyn dipyn bach, sti. Ti'n gwybod efo'r ergyd am y gol yn y diwedd, mae o, y cyffyriad yna, mae'n ymestyn dipyn bach i hwnna. A mae'n jyst trio pasio fe drwy ded. Dwi'n dall, ond cadw i lawr. Sa'r cyffyriad cyntaf yna yn well gan fo. Sa'r bel na gosach i gorff o. Sa wedyn sy'n gael mwy o reolaidd â ni. Cyfle gorau Cymru wedi dod o bell ffordd yn fyna. Dwi'n nhw'n cael gymryd y gic cornel yma. O Fanisian, y dyfarnwr yn dangos i chwifan. Dwi'n apus bod dwi'n gwneud, oherwydd oedd wedi agos i'r golwr. So un cyfle ola falle. Wedi mynd dros y 2 funud ychwanegol ar ddiwedd y hanner cynta. Dyma yn dechnegol ail. Gornel Cymru, Luke Harris a hi, hawdd. O, na waith. Sylwebaeth yn clirio o'r ffordd at y hanner a dwi'n meddwl falle byddwn ni am gweld cic gol ar hanner nawr. Dal i fynd, dal cyfle i Gymru, Luke O'Hool. Wedi wthio yn y gornel. Drostodd yn mynd o blaid
Tsiec ôl y dyfarnwr cynorthwyol. Jurasic yn neud i waith amddiffyn ar ôl sgorio'r unig gol o'r gêm, ac am gol oedd hwnna. Carwet nôl ar y ca. Oedd e'n dal i wyneb yn mynd oddi ar y ca, a mae Rhwymyn ar ei goes. Sa'n mynd i ddod nôl efo Rhwymyn fel ei chwarae ar y cae, oherwydd sydyn ti'n chwarae nebyn nhw'n gwybod, hei, sbiwn, fe yna gynnwn. Felly rhyw knock bach arall ni. Dal i chwarae, bron am bod dyblu faint o funudau oedd yn cael ei chwanegu. Dyna yw chwiban ola Zafen Hofanistian. Dechrau da Cymru i'r grŵp. Sy'n amheuaeth taw dechrau da i Tsiec sydd yn y gêm yma. I rheoli'r gêm yn llwyr. Rhwystredigaeth i Gymru a'r gol yna yw'r gwahaniaeth gan Ewro. Gen i edrych am ni. Un i ddim i Tsiec. Ia, yli faint o bell da ni o'r wrth y bel, os eisiau bod yn feirniadol o ni. Da ni dim llaeth i ffwrdd. Unwaith, gyda rhywun droi yma na, ond be mae'n neud wedyn ydy'r peth. Unwaith mae'n troi a agor i gorff i fyny, a siapio bod o'n mynd i grymannu o'na i'r posti bell, a mae'n chwipio i, mae'n dod ar ei drawsi wedyn, efo'r pŵer na i giro beach ar y postyn cynta. Lle mae'n siapio gorff i mynd i bella, a mae'n just tynnu hi nôl. Mae'n gret o gol. Dyna yw'r her yn yr ail hanner i Gymru a tîm Matty Jones. Maen nhw un i ddim i lawr ar ôl y gol yna i Ewro.
postavil se hráč s číslem 19 Matěj Jurásek, stavutkání Česká republika, Pels 1-0. Sedřič. Česká republika, je to tady první branka dnešního utkání, která padla ve 38. minutě a postavil se hráč s číslem 19 Matěj Jurásek, stavutkání Česká republika, Pels 1-0. Sedřič. Česká republika, je to tady první branka dnešního utkání, která padla ve 38. minutě a postavil se hráč s číslem 19 Matěj Jurásek, stavutkání Česká republika, Pels 1-0. Sedřič. Česká republika, je to tady první branka dnešního utkání, která padla ve 38. minutě a postavil se hráč s číslem 19 Matěj Jurásek, stavutkání Česká republika, Pels 1-0. Sedřič. Česká republika, je to tady první branka dnešního utkání, která padla ve 38. minutě a postavil se hráč s číslem 19 Matěj Jurásek, stavutkání Česká republika, Pels 1-0. Sedřič. Česká republika, je to tady první branka dnešního utkání, která padla ve 38. minutě a postavil se hráč s číslem 19 Matěj Jurásek, stavutkání Česká republika, Pels 1-0. Sedřič.
ospravedlnitě a postavil součí hráč s číslem 19 Matěj Weriniaeth Tsiec, Česká republika, Wales 1-0. Česká republika, je to tady první branka dnešního utkání, která padla ve 38. minutě a postavil součí hráč s číslem 19 Matěj Weriniaeth Tsiec, Česká republika, Wales 1-0. Croeso nôl ar gyfer yr ail hanner yma. Weriniaeth Tsiec ar y blaen. Gol i ddim yn heddiannol felly. Gallai wedi bod yn fwy os ni'n onest. Malcolm Allen sy'n gyda fi. Be'n neud i o'r hanner cyntaf ar ôl ti gael amser i feddwl? Hanner i anghofio i Gymru. Hi'n llawer o digon o opsiynau yn ymosod. Cael y ddau chwarae'r ganol cae, Hammond a Harris i fewn i'r gêm. Ti'n gorfod meddwl, de. Fe dwi'n chwilio amdano ail hanner, mwyn ddim byd arall, de, di chwaraewyr yn cyfrifoldeb. Os gynnwch chi'r agweddi cywir i fynd i'r lefel nesaf, mae'n eich di gymryd cyfrifoldeb. Mae Barty i gael yn Cesgu Bwriofice. Tipyn o dorf yna wedi dod i weld. Sy'n braf gweld. Gobeithio bydd yna dorf yn y gêm y cartre sydd gyda Cymru yn aros amdani nhw yn mis Tachwedd. A dyna'r gobeith yw mynd nôl fyna yn ddigiro yn y grŵp. Ond gen i weld sut mae'r ail hanner yma'n mynd. Fel o'n i'n gweud ti, diwedd y hanner cyntaf. Ac yma nhw gol i ddim lawr yn mynd Denmark. Do nôl i ennill pwynt. Gwerthfawr fyna. Ennill yn Lithuania. Mis diwetha, ond nhw tair i ddim ar y blaen. Wedi dwy yn hwyr. Diwedd nerfus i'r gêm yna. Dwi'n gobeithio taw diwedd nerfus i Tsiecia sydd hefyd. Ie, ti'n mynd gweld o
hyd yn hyn, ar ôl beth ni wedi weld, ond yn sicr, mae hynny mae'r brec na weithiau yn mynd i just troi momentum, ond mae rhaid chdi gael y momentum na wrth wneud rhywbeth special atha, chwarae un dau fe rhywun croesiad mewn ac blaen nhw'n cael ergyd ar y gol. Unwaith wneud hynna ddechrau, ti'n dechrau meddwl wedyn, oce, mae'n y gyflam yma. Felly, mae'r 20 munud cyntaf yma, cyn y newidiadau, dwi'n siŵr, gan Matty Jones, yn rei pwysig iawn i beidio ildio, ond cael hyn yn nôl i'r gem hefyd. Yn edrych o bod Cymru di hapus i ystyn nôl a aros am y munudau cyntaf, fel ti'n gweud. Setlo ar ôl ildio yn eitha hwyr yn yr hanner. Beck ar tafliad. Lwcus i fod ar y ca ar ôl y dacl yna. Ie, na do gerdded at Llymanwr, do. Just wedi diolch, dwi'n meddwl. Roedd wedi aros ar y cae, yn sicr o hynny, ond fydd o'n gwybod hefyd. Mae angen neu gwell argraff yn yr ail hanner yma. Fel gweddill y tîm, dim just un. Trwyth. Just isio effeithio'r gêm fel chwaraewr. O, well. Dwi'n hapus i gadw meddiant yn y cefn a mae'r pwysau'n dod. Ti'n gofyn cwestiynau o llinell gefn Cymru. Colwyl, heb gael lot o amser i rhoi stamp ar y gêm. Ie, dwi'n meddwl mae'r ddau amddiffynwr canol gan Tsiecia yn gyflymach na Thomas, felly peli mewn i draed o well. Beck, trwy'r bwlch, Beck mewn i'r cwrt, cyfle ar gydio, yn ochr gan mi, a bron mynd trwy goesau horni Tsiec. Beck a'i ben yn ei ddwylo, lwcus i fod ar y ca, a'n lwcus i beidio sgorio. Ond ti'n gwybod fe, dyna fflach o be mae o'n dan. Un dau ddechrau. Wedyn, mae'n drwad, mae'n sgil trwy, ond mae'n mynd trwy, mae'n trio cael ei trwy coesau'r golwr y penderfyniad. Oce, mae'n di wneud yr arbediad anghywir yn y diwedd, illa jyst ei heibio fo'i ffostyn pell yna. Ond dechrau campus a cyfa gwych. Jurasek, sgiliau ar sodliad, trio ryddhau Daniec. Daniec, yn y hyder yn chwarae Tsiecia nawr. Gyda nhw'r fantes yn y gêm. Just chwarae'r fantais yma yna, de. Dyma nhw'n tynnu nôl am... gwych, de. Just yn ymwybodol o chwaraewyr. Oedd o'n... Pan oedd y bel iddo fo, oedd o'n just edrych o gwmpas i edrych lle oedd y cefnogaeth, ond oedd o'n just gwybod y cyffyriad bach a wedyn y back heel. Slei, slick, llawn hyder, gan y dyn yma, yn sgorio'r gol. Dan bwysau unwaith eto. Tsiecia methu gael gafel ar y bêl. Thomas yna'n aros i Gymru. Just eto corfforol cryfach. Just eto, just gwersbach iddo fo, just dal dy dir. Just sefad dy dir a cyma y drosedd. Mae'n ei fo, mae'n just i gadael o wrthio fo. Gormod i ennill y bêl na. Daniec, gol o'i flan, Gosodiad Fydra. Ysgol ergyd fyna, os na goesiad. Mae'n dod neb yna. Ie, am change. Mae wedi gwneud rhywbeth yn anghywir. Mae wedi bod yn wych. Ond hon oedd y cyfle. Rhwng dau chwaraewr sgil, a wedyn yn twyllo i fynd y fanna. Ti'n meddwl mae wedi gwneud y swyddfa anoddach wrth mynd heibio 3 chwaraewr. Mae o'n gwybod ei hun, li. A mae am gyfle. Rhywbeth mae wedi greu ar ben ei hun, a wedi gweld y bwlch, wedi rhedeg i mewn efo. Wedi just newid ger pan oedd angen yn y cwrs Cosby. Tynnu droi chwith yn ôl, a wedyn tynnu yn ôl, a tu allan i droi chwith yn y diwedd trio gael ei trwy coesau. Sa'n bod gret o gol un o goliau. Gorau sy'n wedi weld, gan chwaraewr dan un ar hugain, unigolyn dwi'n sôn am. Allan o'n byd. Dim yn teimlo bod yna'n ei sbardino Cymru yn y 5 munud agoriadol bod nhw wedi cael y cyfle yna. Wel, dy o ddim yn mynd i fod yn gêm a Cymru'n mynd i gael llawer o gyfleon. Felly, mae rai cymryd i nesaf. Beck. Codi fi. Thomas yn eto
Wedi ynnestu yn y llinell flan. Sgiliau i cynnig boddman gyda Tsiec. Ie, ond ti'n fe, oedd Beck, oedd o'n dod ar gyflymdra yma sy'n eto i'w stopio, jyst i wdio'r taliad, o'n i'n meddwl bod yn mynd i'n sydd trwyddo fo eto. Mae ar gardi melyn, jyst cymryd pwyll, mwy o siawns o 11 ar y cae. Sy'n cwmlawn ymlaen at Carabet. Carabet, ty postio'r pella, Ewro Tsiec. Oedd yno. Just licio y tri amddiffynwr canol, pan da ni fo'r bel, Aswedd Bev yna a Hwl, just i yrru Beck lawr un ochr, ac wedyn Stevens lawr, gyrru nhw i fyny'r cae di fynd bach mwy. At y llinell hanner hyd i trio gofyn cwestiynau gwahanol wrth Tsiec. Bevan, cael ei wthio oddi ar y bel ffila. Tsiec yn symud y bel o'r draws y ca. Gyda mestyn yn ddiffyn Cymru. Tsiec. Seren, Tsiec, hyd yn hyn. Ys ti ddeud, wedi bod yn y garfan cyntaf, tîm cyntaf wedi cael cap llawn do. Heb gael cap, ond fel Beck a Lucaris wedi bod gyda'r garfan cyntaf, felly tipyn o brofiad mae hwnna wedi rhoi a galluogi fe i gamu lan a perfformio i tîm dan un ar 20. Oedden ni'n disgwyl hynny, fel nath ni weld y fflach na gan Owen Beck do. Yma na, pam gath o'i dynnu fewn i'r garfan cyntaf, mae'r o Page oedd oherwydd be mae'n medru gynnig. Edrych ar y ddau dim, y chwaraewyr yna sydd wedi cael amser yn y brif garfan sydd wedi mynnu'r sylw mwy. Ewro Tsiec a Carabet i Tsiec, Beck, a un o'r Harris gyda'r cyfle yna'n hwyr yn y hanner cyntaf. A Colwyl ar y bel, 8 cap a gol i dîm cyntaf Cymru. Wedi bod yn dawel hyd yn hyn. Trio creu fyna. Cymru yn agosach i Tsiec yn yr ail hanner. Nath ar ei pwysau yn nhw. I wneud siŵr fod nhw i gondawr dal i fod i dderbyn y bel i fewn a Cymru. Tisio bod nhw'n ei gwynebau nhw'n syth. Ar ei cyffyrddiad cyntaf dwi yna. Yn com bod ti'n gyffyrddiad sal i ddwy ni. Ddim yn saff os un a ddau o chwaraewyr Cymru, enwedig Josh Thomas o Blaenor. Dwi'n gwybod os dwi'n gwisgo'r sgidiau cywir, mae'n llithro o gwmpas lle mwy nag unwaith. Wel, Ashworth o hwnna'n cywiro i sgidiau fe, ail glymu i gariau fe. Unwaith eto, nid am y tro cyntaf heno yn denu pwysau. Meddiant fyna ar top y sgrin a dim syndod gweld bod tua treian o'r meddiant mae Cymru wedi cael. Tsiec wedi rheoli, nid yn unig ar y sgorfwr ond gyda meddiant. Mae'n at ffila. Mae'n dal i fynd. Cymru methu dwy'n y bel oddi wrtho fe. Cymru'n cael chwaraewyr tu ôl i'r bel yn sydyn ac yn ei system. Ond wedyn mae Tsiec un gol i fyny. Draws y cwrt. Carabet sy'n pen draw. Carabet. Gwynebu Beck. Cael coesau i fewn. Neb yn aros. Wake up. Tystiadau. Carabet a Daniec. Hill. Mae'n rhaid fod mwy penderfynol yma i gyrraedd y bel na. Mae'n edrych di blino i fi. Mae'n gyfle iddo fo. Cyfle cyntaf iddo fo i tîm 11 Cymru Hill. Felly, bod wedi bod yn adeiladu'r gêm a ormod yn ei ben yma. Di jyst i'w signo'r adrenalin allan. Fe yw'r unig un o'r tîm na ddechrau i Gymru ti heb gael cap ar lefel yma blan. Falle bod hwnna'n dangos, ti'n meddwl? I fi bach illa.
dim bod tro'n hawdd, wedi mewn I dîm os ti'n iltio'r meddiant gymaint mae Cymru wedi gorfod heno, ti'n methu cael dyn I mewn i'r gêm. Mae o'r bel. Ashworth ymlaen. Thomas. Dim ffordd heibio I Prebsol. Fe yw'r unig un heb gap I Tsiecia. Ond wrth I Thomas di arroi'r pwysau ar horn I Tsiec. Fo'n cadw I ben yn y gol. Fel mae Beach di gorfod wneud yn y ddwy weithiau. Beach di bod ar y fainc I Chelsea do. Hefyd, yn y tîm cyntaf. Yn gen gwpan dwi'n dweud, ond... Do, wedi cael cyfnod gyda Chelmsford yn dechrau a'r tymor dechrau, ond tro hyn, math gwahanol brofiad ar y fainc I Chelsea. Mae'n profi, jyst profi, nhw'n meddwl lot yn yma. Ond nhw'n gweud bod yna tipyn o feddwl ohono fe. Matty Jones yn gweud hynna yn ei mis diwetha bod yr adborth nhw'n cael o'r Chelsea yn gweud bod e'n bachgen mor hoffus a bod e'n gymeriad da I gael o gwmpas Dafydd Newid. Da glad. Ti angen cymeriadau mawr. Ond mae'r cymeriadau mawr yn gorfod cyfrifoldeth. A wedyn mae'n gorfod bwydo hynna I fewn I dîm o'i flaen o. Mos yn y gol. Gofio Schmeichel I Manchester United. Oedd o'n mynnu safona perfformiadau. Colwell yn cario. Wyrad oedd I ar y croesiad. Ac am ddiffyn Tsiecia bach yn sigledig fyna. Ond roedd I allan am gig gornel. Just atha ymosodwr Jos Thomas yn ei chanol I fyna. Just, be dwi ddeud am hynny di, unwaith ti'n teimlo yr amheuaeth, ti'n teimlo mae yna rhywbeth yn ei ddigwydd, mae rhaid ti fod yn ei chanol I, mae rhaid ti rhagweld, mae nhw'n ei cael gymeriad yma. Oedd o'n ei bach yn nerfus yn y sefyllfa yna rwan, siawns I Gymru. Jos Thomas yn aros. Reit y bwys y golwr, mae'r golwr yn mynd heibio fe I ddyrnu. Hill. I chodi I nôl fewn at y cwrt bach. Tsiecia yn clirio. A'r cyffyrddiad yna gan Harris bach y drwm, maen nhw'n holl ffordd nôl at hanner ei hunain, mae Cymru. A'n cyfle I Tsiecia wythio ymlaen y ca. Colwell. Colwell yn gawr I Gymru. Ond dwywaith maint unrhyw un arall o gwmpas Suchomel. Ie, ond ti'n edrych ar... Oce, gwahanol chwaraewyr wrth gwrs yn ddisgwyl. Tasod yna'n cael ei gymryd yn gyflym. Carabet. Tsiecia. Hast ar nhw I gael gol arall. Beth Apalista ti lawr I fyny fan hyn hefyd. Suchomel yn cael gair gyda y chwaraewr ar lawr. Cerdyn melyn iddo fe. Yn siŵr os taw protestio neu... Na, dim gweud am ymddeheiro yma fe, mae'n protestio yna. Na, mae'n dangos I studs ar Hill yma hyn. Edrych efo, Da ni'n gael o'n mwy araf sy'n edrych y waith weithio, ond nath o fynd syth dros y bêl. Stevens, lan ti gael Thomas. That Devan. Cadw'r bêl ar hyn o bryd, rhywbeth nath nhw ddim wneud rhyw lawer ohono fe yna yn y cynta. Ac bod ni cadw'r meddiant yn y cefn, mae gyd yn cyfri felly, hyder ar y bêl, amser ar y bêl. Dyna dwi'n gyd hyder ar y bêl fel mae dyn yma di ddangos yn rhai hwnna. Trio basman tuag at Colwell. Colwell bach yn araf I roi'r pwysau arno fyna pan oedd bach amheuaeth yn y cefn. Mae perfformiad wedi bod yn un tempo heno, mae gen i o'n. Ac ti angen weithio sefyll y llonydd, ti angen bod yn barod ar bodydd y draed I newid ger. Carpeniad. Un gol, dal yn ni, da ni dal yn ni. Camgymeriad gan Hammond. Yn gynnu Cymru am gael ei cosbi. Tsiecia yn gyrru mlaen. Filan y cwrt yn troi. Yn ei gosod I. Carabet. Ar ergyd yn isel. Syth lawr y canol. Digon saff gan Beach yn y gol. Unwaith chwarae taclus I fyny. Ni'n dilyn i'r ergyd na ddod I fewn, ond
Mae rhaid chdi, dwi'n meddwl efo Beach yn y gol, fynd am y gorneli, fel welon ni efo'r gol yn y hanner cyntaf. Hwna'n rhy hawdd efo. Beck. Ac eto, ti'n wedi dod efo'r ergyd yna efo chwaraewr ifanc, jyst bydda mwy o derys. Bydda mwy o derys i fynd am y gorneli. Hwyl. Da. A nawr am ddiffyn. Cadw mlaen i fynd hefyd yn gofyn am y bêl. Colwyl. I'r cwrt ath e. Ia, mestyr dyn cyntaf. Mae rhaid chdi mestyr dyn cyntaf. Yn llawer o symud yn y canol, ond o gynnon ni chwaraewyr i fewn yna. Sa'n bêl well. Stevens, y capten. Amser yna ydy'r lle i ennill y bêl yn ôl. 5 o chwaraewyr Cymru o flaen y bêl wedyn yn y trean ymysodol. Opsiyna. Ond just methu cael ei droed i fewn i gyroi, ond well gan Cymru yn yr ail hanner. Yn ei gwynebau nhw'n sydd. Dim rei amser nhw droi. O fod yn gyffyrddus ar y bêl. Yn le i Daniec. Hwyl. Yn gweld y peryg. Eilydd i Gymru. Pat Jones yw hwn. Nid ymlaen lle Tom Hill. Rwy'n apus, Tom Hill. Ond amser ar ben iddo fe, Pat Jones. Ie, da ni wedi bod yn sôn am Hill dod gefn oedd efo i fewn. Efo dim gweld y bêl i ddangos i ddoniau, i ddangos i dalent. Ond oedd edrych reit flinedig a mae wedi cael cramp hefyd. Neu sôn jyst mynd i dan ôl. Stryglo i ddod oddi wrth y caed, no? Tom Hill wedi bod yn eistedd eitha dwfn yma. Pat Jones i dechrau'r ddwy gêm gyntaf yn arwen y llinell flan. Felly, yn barod yn gweld rhywbeth bach gwahanol wrth Matty Jones. Ond sicr, ti angen gol dod. Felly, mae rhaid chdi, dwi'n yn gamble. Mae Cymru ddim yn chwarae yn dda iawn. Felly, cyfle wan i Jones, brofi pwynt. Pam o'n i ddim yn y tîm, yn cychwyn. Ac am amser i sgorio gol, i gael rhywbeth o'r gêm. Wel, Tom Hill, fel ni'n gweud, wedi cael profiad gyda Iwerddon dan un o'r hugain wrth ni weld eilyddion yn dod mlaen i Tsiecia, a mae hwnna yn destun gofid i Gymru, fi'n meddwl. Weriniaeth Tsiec newydd o'r mlaen, nath e sgorio yn erbyn yr Almaen dros y haf i y tîm dan yn yr hugain yma. Ie, coes y ffres hefyd, coes y ffres a blaenwr o safon yn dod i'r cae. Dennis Wyszynski yn dod ymlaen yn lle Carabet hefyd. Carabet yn dda tan nath o frifo diwedd hanner cyntaf yna. Ond o'n gynnu fo. Be o'n i licio amdano fo oedd o'n positif ar y bêl. O'n cymryd bobl ar, ond o'n neud chwaraewyr Cymru ymroi i fewn i'r dacl a wedyn mynd heibio nhw. Be'n hir gan Cymru. Pat Jones yn fyna'n aros gyda Josh Thomas yn y llinell flan. Ie, Cymru jyst yn methu jyst cael gafal ar y gêm efo'r meddiant dwi'n sôn, jyst i gadw'r bêl am dipyn bach hirach. Maen nhw wedi gwneud yr ail hanner, ond dipyn bach hirach eto. Da ni'n gwneud yn o'r gêm yn un, ond mae'n Tsiecia wrth i fod, oherwydd da ni'n goli fyny. Mae angen i Cymru wneud rhywbeth gwahanol, nhw sy'n gorfod gofyn y cwestiynau. Ia, am yn ergar, ia, ti'n tyfu i fewn i'r gêm wrth cael meddiant, ond beth yw'r pwrpas? Beach. Camgymeriad gan Beach. Daniec. Swchwmel. Mae bedwar yn aros yn y cwrt i Tsiecia. Dim un yn gallu cael pen i'r bil. Ie, Befan, dwi'n meddwl oedd gath just cyffyrddiad lleia anni i dynnu'r wrth pen yn ymwysodwr yma. Eto, mae eisiau bod yn dawr i, neu eisiau bod y llinell am ddiffyn di ddim rhy difn. Wedyn, mae dy chwaraewyr ganol cae di yn mynd yn dymnach. Daniec. Ochr Gami ar ergyd yn taro chwaraewr hunan. Wyszynski oedd e, yr eilydd. Yn atal
y cyfle yna i ymestyn Mantis i checio. Da iawn. Jones yn eilydd i Gymru'n gallu creu rhywbeth. Ond ti'n gwybod be, tro gynta i ni ennill y bêl neu cyrraedd y bêl gynta i lawr o Sianeli. Matty Jones yn neud y dda. I ddod â Jones ar fel eilydd, hwnna oedd yr ergyd taro hi a chwaraewr ei hun. Mae'n ei mynd heifio'r postyn gobeithio unwaith, ond mae'n ein i wneud cymryd un o'r cyfleon yma o cicio'r hydd, cicio gornel fel hyn. Rhaid i just ymosod ar y bel yma. Beck sydd â hi mewn i'r canol. Mae Ashworth ar lawr. Ashworth. Dwi'n credu mae ddim penderfyniad dwi'n mynd o'i blaid efo yna. Wel, ydych chi'n mynd agos di dyfarnwr. Mae'n cael ei dynnu nôl gan yr eilydd. Wel, pam di'r dyfarnwr ddim yn gweld yr sbia! Mae hwnna'n mor blaen o gicos fotyn i weld, dwi wedi weld tymor hyn. A mae'r dyfarnwr 5 llath i ffwrdd. Mae wedi cael gêm na, dwi'n meddwl, mae Gymru'n ei llawer o gael gyfeiriad, ond mae hwnna yn mawr i Gymru. Os bydd yna VAR, falle bydd y Beck ddim ar y car, ar llaw arall. Dyna fan wyt sy'n dod â y gair, y geiriau, y llythrennau i fyny. Hanner ffordd trwy'r a'r hanner. Bydde Matty Jones yn hapus gyda beth wedi gweld ers yr hanner? Yn sicr fydd o'n hapusach na hanner cyntaf, dyna i fel la. Maen nhw wedi stopio'r rhythm yma, maen nhw wedi bod o'n ei gwyneba nhw fwy. A mae'n rhaid nhw gredu pan yna rhywbeth yn y gêm a dal i fod iddyn nhw. Neb yn sefyll allan gymaint a hynny i fi. Ond pwy sy'n eisiau ennill penawd ar papur Warriors dyn nhw'n sgorio di peth a. So fo'n teimlo, mae'r dyn yma'n gwybod, so fo'n teimlo, a mi oedd bod yn gynnwys yn llawer gema, lle bydda chdi bicio pocedi rhywun pan ti'n chwarae'n sal. Just cael pwynt allan o'r gêm. Ac yn lloli'r chwarae o'r canol. Christian, y capten. Ewro sgoriwr y gol cyntaf yna, gol wych. Ac yn wythiodd ar y bêl fyna gan Beck. Ie, dim byd yn hwnna. Mae'n just yn gorfod, wel, corfforol cryfach, ond mae'n wrthio fod i fi bach hefyd. Da ni wedi gweld y da a drwg gan Owen Beck. Fi fyny rwan yn y gêm yma. Wel, gyda hyll oedd y dacl yna hefyd. Dyna dwi dweud, y da a drwg, da ni wedi weld yn yma. Am bêl. Jones. Iawn, gafel, mae'n cadw ddi fewn ar dir y chwarae. Jones! A Beck oedd yno yn cyrraedd. Hanner eiliad yn rhy hwyr. Mor agos. Ti'n gwybod be, ni just ar llithro tôl i chdi fanna i ni ti fewn yn un. Oedd hwnna. Come on, gwych gan. Ond sy'n bod wedi dod ar y cae. Mynd am y post. Bello! Come on! Mae'n cyrraedd i adnod. Mae'n cyrraedd i. Iawn, beth sy'n digwydd? Dio. Mae'n ymestyn. Mae'n un anodd yndi. Ond unwaith ti'n cyrraedd i. Mae'n gorfod bod y gol. Mae'n gwybod i hyn am rediad, 50 llath oedd redag i gyrraedd na cofia. O'r peniad lawr at rediad, Tsiec. Ac amddiffyn dda gan Finn Stevens fyna. A dyna pam, iawn. Dwi'n gwybod nad o wedi, ond dyna pam mae Owen Beck yn cael ei ofyn i fynd efo'r garfan cyntaf. Mae'n llawn egni. Llawn bywoliaeth os ti'n licio y ffordd mae o'n fyny a lawr y leina, ond dyna lle mae gryfdar o. Nathon ni'n weld o'n hanner cyntaf yn cael ei pinio nôl gormod, poeni gormod am yr amddiffyn. Rwan, mae wedi cael mwy o ryddhad yn yr ail hanner yma. Mae wedi bod mor anlwcus. Atgoffa chi am y gêm yna, no Steel. Gobeithio bydd gwell lwc i Gymru yn erbyn Croatia. Na sydd wedi digwydd i'r tîm dan un o'r hugen fan hyn. Mi fydd y gêm
A'r S4C, S4C, a'i player ar YouTube. Ac hefyd gallu wylio nôl i llun gobeithio yn edrych ar buddigoliaeth hanesyddol i Gymru. Yn ogystal â'i chybwyntiau Cwpan Cymru. A mae tîm Uwchryngau Cymru yn ymuno ar hwyl yn y Cwpan Cymru nos llun. Mynd â sioc neu ddwy. Neu ddau, dylai fi ddweud fori. Dwi'n siŵr o hynny. Dwi'n hoffi siocs yn Cwpan Cymru. Ac yna nos... Ramant y Cwpan. A nos Fawrth yn Uwchryngau Cymru. Y Bari yn erbyn Pontypridd ymunwch ni ar gyfer honna yn byw ar-lein hefyd. Cymru lot gwell. Rwan, tîm bach, maen nhw wedi symud fyny'r caes, felly maen nhw'n agosach i gilydd mewn cysylltiad, felly gwell opsiwn pan ti ar y bêl. Ond maen nhw'n angen jyst cael y bêl neu fewn i hanner checia i wneud hyn. Mae'n cael y bêl i Pat Jones. Mae'n cwestiwn. Mae wedi dangos mewn gyflymach â nhw. Dyna ni angen y sparc bach na, a mae wedi rhoi hynny. Neidio fewn am honna. Llwyddo gael y bêl tu ôl i Prepso. Joseph yn erbyn Josh Thomas. Dim lot am honna. Wel, mae... Wedi dod i fewn o'r ochr pan mae'n trio cadw i balans i basio i nôl. Na, ti'n iawn, dys am llawer yn ni. Dyddiau yma. Maen nhw'n mynd i wneud i tîm bach mwy ohoni dydy syrthio'r llawr fel nath o. Nôl at y golwr o'r Tsiec. Chwarae allan yn Portugal. Un o'r prin chwaraewyr yn y garfan yma sydd ddim yn chwarae yn Tsiecia. Ie, so ddim di medru wneud i'n byd ar gownt y Golbec efo'r cyfle dwytha na. Cyfle gyntaf nath o'n gampus i aros yn fawr ac yn cael ei goesau yn y diwedd. Eto, Patrick Jones yma na, just yn ceisio dal i dir fel dwi'n gofyn wrtha Thomas wneud. Droi ddyn. Ashworth, trod ar y bêl. Mae Hammond yn cael ei giro, stoddiad. Hammond yn dilyn y bêl, ond methu gael galw ni Fydra. At Jurasek. Jurasek sy'n cael un gol yn barod. Pas oedd honna. A'r Cymru yn llwyddo i glirio. Ie, mae llawn tricia. Digon o'n i focso. Fydra. I lledu i Jurasek unwaith eto. Ie, wel, ddim y gorau ni wedi gweld o Jurasek. Na, eto, ti'n gwybod, chwarae'r ifanc ydi o, mae'n efo droi chwith, ond sgyn bod ddim troi den, agos mae'n amlwg. Hwna di'r cyfla, dyw hanner cyfla ddo yma, ia, croesiad oedd i, i ddweud gwir nath Befan yn dda iawn do, jyst i gael bloc. Tsiecia'n dod unwaith eto, Tsiec. Tia cyffyrddiad bach i osod y bêl ar gyfer Christian. Jones. Tia'r gei cryf. Gas bach rhy gorfforo fyna. Ni'n mynd mewn nath o llawer, ond dyna ni. So fi wedi cwyno fel fo hefyd. Swchymel yn ôl at Prepso. Fydra. Yn fyd y fi. Prepso. Rhyw dau fyna. Tsiec. Gafel ar y bêl. I fi, mi dod â Colwyl giro y brwydr yna'n yr awyr yma. Mae'n efo mwy penderfynol. Mae'n gawr o ddyn. Just neidia. Benderfynol o ennill y frwydr yna. Yn llorio Jurasek yn y broses. Ie, so felly mae wedi dangos yr agwedd yma do i giro'r bêl nôl ac oce, mae diltio'r drosedd, ond edrych am, sa fod i wneud hynny efo'r cic gol allan i fynd ar draws i ddyn yn fawr, yn gadarn ac yn ychal ac yn hofran i pyd bach na Keith Moore i sgorio'r gol na dyn nhw'n blaen. A feddwl o, sa'ch ti'n meddwl, oce, i chwarter awr i fynd, mae o yn barod i dorchi llewis i gael rhywbeth o'r gêm.
Chwarter awr ar ôl o'r gêm i Gymru gael rhywbeth allan ohoni. Bydd y pwynt mor werthfawr i Gymru ar hyn o bryd. Yn weddig ar y ffordd o'r gêm wedi mynd. Mae rhaid ni mewn sefyllfa cryf ofnadwy. Da ni wedi gweld 3 gêm oedd i cartra ar ôl hon. Felly, da ni'n gwybod mae hyn i ddod gartraf, dydy. Felly, fantais ganddo ni, ti'n ei obeithio. Ie, 2 gêm mis Tachwedd, ddwy, yn Rodney Parade. Cyntaf yn ebyn Gwlad yr Ia, a llall yn ebyn Denmark. Felly ail ddechrau trwy'r gwrthwynebwyr. Felly, gobeithio, ti'n cadw momentum i mewn i'r hyn. Dyna di'r gair, de. Ti'n cysondeb, momentum, hyder, ysbryd. Union bob dim sgynnon ni mynd i mewn i gêm yn ebyn Croatia nos Sul. O 6 wythnos yn ôl. Teimlo lot gwell rwan nag o'n i cyn y gêm an mis Medi. Eto, oedd o'n mynd i'n unlla. So, felly Sir Stevens, yn brofiad o gymaint. Mae'r ddenthyg o Brentford ar y funud ydy. Mae'n rhaid dechan. Daniek at Jurasek. Dyna o fe, yn cael y gol. Daniek na, mae Colwyl yn dod nôl yn awchu am y bêl. Hammond. A Thomas. Thomas, y curoedd un, Thomas! Yn rhithro'r ergyd yn syth at Weriniaeth Tsiec sy'n gwthio i allan am gic gornel. Ond Thomas cael ar o'r gol. Mae'n rhaid sgorio. Edrych am y curo ras tro yma, mae di'r amser i redad yn berffaith. Wwan, mae'n cael ei bach o lwc, mae'n cael ei gorff. Mae'n glyfar, mae'n cael ei gorff i bach ar draws, mae'n cael ei droed. A wedyn, mae'n codi ben, mae'n gweld y golwr. Gormod o amser ella i feddwl, nath o siapio i gorff i reiti fan'na, mae'r golwr di darllen ni. Mae'n rhaid i jyst symud y bel un llath i'r ochr. O'r gic gornel, Weriniaeth Tsiec yn dyrnu. Hammond yn ergydio. Ie, pan ti'n mynd drwad fel fan efo'n y gol, beth dwi'n trio dweud, Jos Thomas, mae'n rhaid i symud y bel, un llath i dy dde, un llath i dy chwith, a mae'r golwr yn symud efo chdi, wedyn ti'n gyda fo. Dyna pam ti'n neud o. Nath o'r edrych yn syth, siapio i gorff i, ergydio, golwr yn darllen ni, wneud yr arbediad yn hawdd. Mae rhaid o symud y bel o llinell syth, un ffordd neu llall i symud y golwr, dyna di pwrpas, wedyn ei teipio fo. Eilydd arall yn edrych i ddod mlaen. Joel Cottrell yw'r rhif 14 yna. Ond ei gath e gol o bosib gorffen yn well yn nath Jurasek yn y cyntaf yn y gêm diwetha yn ebyn Lithuania. Ond edrych wan. Cyffyrddiad yn fanna. Rwan ta, mae eisiau symud y bel eto. Mae wedi cymryd yr ergyd o fanna. Mae eisiau mynd i codi dros fo, hefyd faint o bell wrth y llinell gol oedd y golwr. Ond os ti'n symud ti hannar llath, mae o'n gorau symud efo chdi. Ti wedi gwneud y swydd yn hawdd efo wrth siapio dy gorff i gymryd yr ergyd ar. Yn lle, hannar llath, mae o'n symud, ti'n pasio i heibio fo. Eto, mae rhaid i Thomas feddwl wan, efo dros 10 munud i fynd y gema, mae'n y jans arall dwad. Gyda'n poeni am hwnna, mae eto yn wers datblygiad, mae rhaid chdi ddisgwyl, mae'n ein arall dwad, Gwyn Colwyl sy'n dod oddi ar y ca. Joel mae'n gweud ar y sgrin, ond Rwben yw hwnna. Gallai gadarnhau. Mae Joel i frawdau ar y fainc yn aros. Fel Joel Cottrell i ddod mlaen. Befan yn edrych os wedi bod mewn rhyw ffrwgwd. Wel, mae'n edrych lle bod wedi torri drwy'n, ond gynapus. Dangos cyferiad cryf, torri dy drwy'n yn ifanc fel hyn, i ddod yn ôl, ar y cae ac... 10 munud i fynd. Dam o brifo llawar, Ifan. Na trwy chdi edrych yn berffaith, mate. Ti'n oce? Na, digwyddodd e di efo Tom. Wyszynski yn ennill y gic rhydd yna. Finn Stevens yn di credu'r peth. Ydych os yna'n gerdyn yn ei lawer? Na. Yn nhw'n mynd i wastraffu bach amser o'n di siŵr. Di siŵr mae Cymru di wneud i newidiadau rwan ac os na gydw gol arall wedyn dod ar i'w amddiffyn nhw'n i gael gêm i wneud siŵr bod ni'n mynd adref ar rhywbeth, ond mae o'r dyn. Cael cyfle i gael cymryd y diwedd gan y dorf.
ar ôl ei golau. Yn y siŵr, dyma ni'n cael gweld i eto Ewro. Wel, i giro y golwr, ti'n gwybod, Beach o mor bella hyn yn un peth. Ond y ffordd nath o'n neud o, gamddiffyn amaturaidd ella, fydden ni'n contain, ond mae'n just yn sgil i wneud be nath o'n di. Ti'n mewn i droed, chwipio fewn i'r posib gyntaf. Beck yn trio cymryd y bêl o gwmpas i Gemau. Gad y gormod i hynna'n neud fyna. Thomas. Yn gryf. Stevens ar draws y ca. Icha. Cyfle cyda'r eilydd. Dyma'i ail. Dyma'n rafu pethau lawr. Daniel Cynlledi. Oedd y gol nawr yn torri calonau Cymru. Ond nhw dal yn y gêm ar hyn o bryd. Ond ddim yn gweld ffordd nôl os ydi Tsiecia'n sgorio eto. Dwy gol hwyr iawn yn y gêm ddiwetha i Gymru. Dwy gol hwyr iawn yn y gêm ddiwetha i Tsiecia hefyd. Nath nhw'n ioni'r sgôr neb yn gweld yr ia. A gyda ildion syth wedyn. Felly, diwedd nerfus i Gymru yn y gêm ddiwetha. Diwedd nerfus i Tsiecia hefyd. Felly beth sy'n dweud i fan, mae yna 10 munud cyffroes iawn o'n blaen ni. Yn sicr, gen i weld. Gobeithio bod fi'n iawn a daw Cymru fydd yn dwy'n pwyntiau, ond dwy'n bydd i ar hyn o bryd yn dyfe, fel mae'r gym wedi mynd. Iawn ta, go on. Jones, yr eilydd. Dim cymorth gan Stevens. Ddo'n disgwyl fod yna, oedd o'n am eiliad, ond oedd wedi cael ei farcio yn y diwedd. Ond dal, un o hynna eto, lle dwi'n dweud, ymroi i dyrediad. Mae angen chdi, mae angen cymorth. Dwi'n dall beth mae Stevens di wneud, di trio gadlo greu un yn erbyn un. A dwi'n mynd heibio fo mewn i'r cwrs cosbi. Ond oedd angen yr opsiwn yn diwedd. Mae Cymru di ymateb lot gwell yn yr ail hanner yma. Dwi'n mynd reid twal i fewn, cofia. Mae'n dal i fod amser i gael gol. Un eiliad mae'n gymryd. Befan yn ennill y peniad. Beck. Dros i'r sgwydd ydy hwn yn aros mewn. Thomas. Ond yn codi'r bêl yn uchel hefyd. Yna wrthiad clir fyna o flan trwy'n y dyfarnwr gan Fydra. Iawn, setio i fyny. Os na, da ni'n medru cymryd ti yn gyflym i fynd tu ôl i'r amddiffyn. Na, oce, so setio i fyny. Cyfle i'r bel yn y cwrs cosbi. Sy'n medru gaddo rhywbeth i ni, os di y safon o'r gwasanaeth yn dda i fewn, mae'r amddiffynwyr i gyd, mae Befan i fyny, mae Ashworth i fyny, mae Hwl i fyny. Beck ar y bêl. Neb o Gymru yn ennill y peniad yna. Hammond. Gicio gostod wedi bod yn sal i Gymru trwy gydol y gêm, Malcolm. Does am esgu sy'n ni. Gyd un, illa. To'r yn gyntaf, illa, jyst i gresu fyny. Dim ar o'n ni. Mae'n rhaid chdi bod... Mae'n gymaint o wahaniaeth i dîm pan gynnwch chi rewyn ar y bêl efo medru reid y ciciarydd lle ti angen rhai nhw efo y cywirdeb, y pwer. Wedi cael cyfleon da yn yr ail hanner. Bydde hwnna'n heiddiannol y ffordd mae'r gêm di mynd os ni'n cael gol a pwynt. Wrth gwrs, erbyn da ni wedi curo'r ail hanner wedyn, do, erbyn da ni wedi cael y cyfleon gorau gad nhw'n hanner gyntaf, oedd nhw'n lot gwell na ni. Ac oedd nhw'n heiddiannol i fynd ar y blaen, ond rwan, ni sy'n neud y pwyso, ni sy'n gofyn y cwestiynau, ydyn ni'n mynd i gael cyfle. Cotrol. Be ddim cweit yn cyrraedd. Hawdd Ashworth a'r drosedd. Ia, oedd o'n lwcus gadael cico'r sfotin i fyd, Ashworth gyna. Yna rhyw afal llaw fan hyn gan Ashworth, neu gael fraich oedd un ni weld o. Yna rhyw dynnu fo'n ôl. Na ni. Tactegol.
wedi gael hwnna fe. Wel, ti'n mynd amddiffyn o'r ail beth yma, oedd ddim yn neis, oedd y Bengli ni mewn I wyneb o. Dwi'n gwybod sy'n am bwrpasol, ta'r trio codio ddo. Dwi'n deud na trio codio ddo. Dim bod angen atgoffa yna chi, no Sil, Cymru-Croatia. Gan bod ni'n siam Cymru-Croatia. Profudo. Mae men i'n deud beth, mae Calon i'n deud rhywbeth arall. Ar ôl neithiwr, di Croatia yn brifo. Bydden nhw'n gwybod mae'n job bwysig ydy iddyn nhw cael rhywbeth allan o'r gêm hefyd. Mae'n Calon i'n deud Cymru wrth gwrs, efo y cefnogwyr yna, efo'r lle yn orlawn. Ond mae'n mhen i'n deud Croatia. Gan I weld, ond am gêm, byddech chi ar ochr dy sedd am 90 munud a mwy. Felly ges I get away efo Profudo. Nes I sylwi. Befan nôl at beach, a mae Tsiec yn rhoi pwysau. Icha. Pŵl yn rhoi'r meddiant yn ôl I Tsiecia. Harris sy'n dwyni I Gymru. Hammond, llithro fewn fyna. Tsiecia yn dod eto. Daniec. Pŵl yn gryf. Cynildio, cic gryf. Wel, mae ydy'r 80. Wel, wedi cael y bêl yw'r protestiadau gan... Mae wedi cael y bêl, ond mae wedi cael y dyn hefyd. Mae'n un o un a tackles llawn dwi'n cael o'i lle ti'n gwybod y bêl ar dyn. Ti'n mynd cael wneud hynny, felly dyma nhw'n gywir I reid y penderfyniad. Ti'n edrych ar faint o gryfas y Cymru medru bod. Charlie Savage, bendant o bod, I reid gwaniaeth. Joe Lowe. Jordan James yn mynd I chwarae fysa. Mond methiaeth yma Brennan Johnson a Nico Williams yn dwy ar hugain. Prif yn I benni allan. Ond beth sy'n na gweld ydy'r system y chwarae yn y tîm cyntaf cael ei chwarae yn y tîm dan i'r hugain. Felly maen nhw'n datblygu a dod I nabod y safle yna, yr cyfrifoldeb yn y safle yna. Ond ond rhywbeth yn Matty Jones bod yn gweud tipyn dros y misoedd diwetha yw am ti'r llwybr a bod y llwybr yno I chwaraewyr. Mae yna gyfle I Gymru. Jones a Beck yn trio cyfuno yn y cwrt. Beck I fyny yna o'r asgell chwith yma. Harris. Yn lledu. Thomas sydd yno yn casglu. Mae yna 3-4 yn cyrraedd yn y cwrt I Gymru. Beck yn un o'n nhw. Ond y croesad yn mynd yn syth at Orni Tsiec yn y diwedd. Beck methu cael digon arni. Ond dyn yma eto, Jones. Cymryd ar I ddyn, mae'n llithro. A wedyn... Ti'n bod be mae hwnna ar I ffordd I mewn. Mae ar I ffordd I mewn. Mae'n taro yr amddiffynwr Prebsi ar I gefn. Mae'n gwybod llawer amdani. Ers mae Jones wedi dod i'r cae, mae Cymru wedi bod yn edrych yn wahanol tîm. Cottrell yn ffigio, lle unan. Yn gryf. Fforol, mae'n gyflym. So, mi o'n i'n ferniadol iawn yn y hanner cyntaf, Malcolm. Wel, athodd i'r bain o fi. Na, dim o gwbl. Beth am nhw'n ail hanner? Llawer gwell. Ymateb gwych a heiddi gem gyfartal. Efo'r cyfleon da ni wedi gael yn yr ail hanner. Dyna sy'n Matty Jones isio. Dyna mae angen adeiladu ar y tîm. Wedyn yn gofyn fi mae'n tychwyrwyn yma sy'n ni'n datblygu fewn I tîm cyntaf. Yna 2 neu 3 efo'r potensial I wneud hynny. Ond yn sicr ail hanner yma llawn egni. Beck yn dangos o'r egni yn fyna yn trio roi'r pwysau ar Orni Tsiec. 4 munud ychwanegol fydd. 4 munud I Gymru. Ibio pwynt. Dyma yw'r amser nerfus sydd wedi bod i'r ddau dîm yma. Pan mae'r sgôr fel hyn, mae chwaraewyr
Tsiec hefyd, cofia, yn nervous. Maen nhw'n gwybod y mond i'n gol i ddim. Dyn nhw'n eisiau ei cael gymeriadau. Maen nhw'n mynd i trio wasraffu amser rwan. Maen nhw wedi bod yn cymryd tipyn o amser i godi o pob challenge. Cian Ashford yn dod ymlaen i Gymru. Ia, i torri drwy'n, ond dim dyna pan mae'n dod wrth y caed. Mae'n jyst taflu i'w lenwr. Ella, cael gol i Gymru. A newid system i 4 yn y cefn. Diolch angen 5 yn y cefn rwan ydy. Blaenwr yw Cian Ashford. Wedi sgorio yn Copan Gyngrer nath o'n LMG tymor yma. Wedi sgorio 5 gol gan gynnwys 4 yn erbyn Pwllffordd. Felly Cian Ashford yn un bydd gyda fe 3 munud ychwanegol i roi. Cian Ashford, chwaraewr o Gaerdydd. Wel, ond un mae eisiau yno. Dim 4, dim 5. Y 4 yn gwych hefyd. Gofyn gorfod. Jones. Yn un am 2 o amddiffynwyr tsiecio arno fe. Mae yna groesiad i fewn. Bec oedd yna Nelly i gic. Ddim yn cael cyfle i wneud. Tsiec yn rhy araf yn amddiffyn. Yn ymysodwr. A hwl. Mae'n trio roi pwysau yma. Tsiecia'n ennill tafliad. Cymru dal yn gorffan yn gry, ond maen nhw wedi bod yn gryfach yn yr ail hanner yma. Fel unigolion, fel tîm. Stevens yn anhapus dod yna. Tsiec yn anhapus gyda ymateb Stevens. Tipyn o brwydro wedi bod ar y caf yn hyn. Dwi'n siŵr bydd e'n gêm danllid pan maen nhw'n chwarae gilydd. Wel, mae'n just nôl yng Nghymru. Dipyn o sbais, sa'n byd yn anghywir yn hynny. Yn le os ti'n just cadw dy ben, ti ddim isio methu gema. Mae'n am bendant. Yn ôl Stevens. Mae'n neidio gynnar. Dwi'n gwybod pam mae dyfarnwyr yn gweld heini fel trosedd. Bai chwaraewr un o'r eilydd oedd o. I Pymthag. Brzezinski. Rhywbeth ti'n gael oedd i cartra. So, dyn ni wedi cael buddigoliaeth a dyn ni wedi cael gêm gwarta. 4 pwynt cyn hon yn y 3 gêm gyntaf. Sef wedi setlo am hynna cyn dechrau. Ella, oherwydd y 2 gêm nesaf. 10 pwynt ar ôl 5 gêm. Os ti'n cael cyfartaledd o 2 pwynt yn y Gymraeg, ti'n mynd i qualifier. Ie, jyst i atgoffa chi, yr enillwyr y grŵp, 5 yn y grŵp, yr enillwyr yn mynd trwodd yn automatic i'r Euros, a mae'r ail yn mynd i'r gemau gyfle, felly bydd ail yn ddigon i cadw'r gobeithio na'n fyw. Mae'r grŵp, os ti'n edrych ar pwy sy'n medru dod i fewn i'r tîm hefyd, mae'r grŵp igon da i gystadlu yn y grŵp yma. Da ni'n wedi bod mor agos na ddo. Da ni rioed wedi qualifio, anyway, ond agos yna wedi bod yn tîm ar y Ramsey neu bydd Lloegr blynyddoedd maith yn ôl, ond mae'r grŵp, just angen clicio i fi bach gwell. Mae hynna'n deud, maen nhw isio yr un chwaraewyr yn y garfan ella bob tro. Dyna mae'n mynd i ddigwydd. Na, mae hwnna yw y pris ti'n talu am fod yn llwyddiannus a gweld Charlie Savage a Ewro yn symud am. Yna ydy'r tîm, da ni'n ar ugain i gyd yn dan, ond hefyd maen nhw'n cymryd hon o ddifri tro hyn round. Cymair o'r pwysau ar ofn Tsiec. O, ydyn ni'n byd gwiriol. Ni wedi chwarae dros y 4 munud, yn eithon ni chwarae dwbl y munud ychwanegol yn anna cynta. Sgwni 8 munud fan hyn. Ni'n gweld y dyfarnwr yn edrych ar Ioriawr. Os wedi Tsiec yn ymosod, fi'n falch bod e yn. Dwi'n meddwl mae'n dweud chwy bod i geg. Yna fo, ta, come on. Un cyfle ola i Gymru, falle. From the beach. Wel, wnaethon ni wedi yn gynt bod cicio gosod Cymru heb weithio digon da hyd yn hyn. Mae yna un cyfle ola. Oes. Sa fi yn licio gol beach mynd i fyny. Oherwydd oedd chwarae fel ymosodwr o blaen, a mae'n mynd i gymryd. Mae'n mynd i gymryd y ge cryf. Pawb arall i Gymru yn aros am hon.
Un cyfle ola. Uchel. Dyrni. Gol! Weriniaeth Tsiec di dyrni ar eilydd Cian Ashford sy'n rhwydo. Am ddrama hwyr, o'n i'n disgwyl drama hwyr am ei ddathi. O, Matty Jones yn dathlu. Stwco Parec yn gandrydd. Neith o ddim anghofio hwnna. Di Becky angen neud hyn chwaith. Ond na ddeud â chi beth. Maen nhw'n neud hi. Maen nhw'n neud hi ar ôl ail hanner yma. Beach, pêl hir, oedden ni fel na. Edrych a hon. Techneg, pen drosti. Mae'n dod ar ei lawr, felly wedi dy reoli i pi bach gwell. Ond, neith o byth anghofio a taro pêl fel yna eto. Campus i Gymru. Waw, oedd Matty Jones yn gweud bod e'n teimlo fel colled bod nhw heb ennill yn erbyn Denmark. Oedd e'n teimlo bod nhw heb ennill achos bod nhw'n ildio'r goliau hwyr na yn erbyn Lithuania, ond gyda gêm gyfartal, mae hon yn mynd i teimlo fel buddugoliaeth i Gymru. Dim cwestiwn o gwbl. Ac am ddwy gol ni wedi cael, ond am gol yma, mae'r boli yn un o'r sgiliau mwyaf anodda i greu yn y gêm. Cymru, cyfleo'n gorau yn yr ail hanner, a werth i pwynt yn y diwedd. Da iawn, ar y brig dal i fod. Yr unig gêm yn y grŵp heno, felly mae Cymru yn glir ar y blaen, ar 5 pwynt, yn ddigiro wedi tair gêm oddi cartre i ddechrau'r grŵp, ac maen nhw'n mynd mewn gyda'r momentum yna, yn ddigiro ar gyfer gêm y cartre mis nesaf. Gewn ni weld i eto, os golwch yn dda, Eddie Beach. O'n i'n gweud bod angen gwella cic y gosod, cael y golwr i Gymru roedd ei. A ti'n gwybod, mae'n gorfod syrdio nôl, a basti draed o sydyn, mae'n mynd dros di ysgwyddo, a pan mae ar ei ffordd lawr, mae'n llonydd. Dyna di'r gyfrinach, mae'n llonydd tra mae'n cymryd y foli ar. Just i reoli i well. Pwer cywirdeb campus. Wel, falle bod Tsiecia yn dadle dwywaith nawr. Maen nhw wedi cael tor calon yn y munudau ychwanegol yn colli'r pwyntiau i gyd yng Ngwlad yr Ia. A colli y fuddugoliaeth yn fan hyn. 2 gwynt wedi golli yn y munudau ychwanegol. Wel, da ni eisiau gweld y gol yma eto ac eto. Mae hwnna yn just techneg. Edrych am eto llonydd mae o pan mae'n cymryd y foli. Pan mae'n nid y cysylltiad efo'r foli fan hyn. Okay? Yli, llonydd. Llonydd a follow through. Fel maen nhw'n neud yn golf efo'r groes da. Wel, welwn i chi tro nesaf ar gyfer y gêm y cartre yna. Diolch yn fawr, Malcolm. Diolch yn fawr i Cian Ashford am y pwyntiau. A noswaith dda i chi.